Daamid ja härrad, poiss tüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level. Iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka all on. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulete, vaadate saadet numbriga 339. Tere tulemast ajajärku peale Facebooki suurt maasolekut. Sa alustasid saadet nii kiiresti, et ma ei olnud valmis. Milleks? Saateks. Aga kas sa nüüd oled? Jah. Problem solved, lihtsalt. Oi, Jeesus Kristus. Aga alustame kohe sellega, et elimineerime vanad võlad. Mm-hmm. Eelmisest saatest jäi välja üks e-mail, mille kirjutas Andres. Või vabandust, Antks. Mm. Ok. Tere leveli meeskond. Alustuseks peab tunnistama, et see kommentaar / arvamus ei ole küll nüüd päris viimase saate kohta, aga mõtlesin, et kirjutan teile ikkagi. See on päris hea sellepärast, et siis ei pea muret tundma, et eelmisest saatest välja ei. Mm-hmm. Peab tunnistama, et olete ikka ühed parajad koomikud koos ja pole vist saadet, kus üks või teine ei saaks millegi eest puid alla. Aga te olete täpselt parajalt muhedad ja sisurohked, et kuulan teid hea meelega. Eks seda näitab ka aeg, mis olen teie kuulamisele kulutanud viimase 2,5 nädalaga. Kiire arvutusega on hetkel 80+ tundi ja eks see kasvab igapäevaselt. Nüüdseks hetkeks on see tõenäoliselt veelgi kõrgem number. Püha jumal. Mm-hmm. See on korralik Jaapani rollikas. Mingi rekka juhtun. Miks? Ma pakun, et sõidab mingi saarema vahed rekkaga ja siis kuulab mind. Ei no, sa võid ju IT-tööd teha, kui podcasti kuulata, sa võid olla ehitaja podcasti kuulata, see nagu ei küsi ametit. Jah. Tõsi. Näed, Ragnar, see on telefon. Sa saad siia kõrvaklapid ühendada ja sa saad Spotifyst meie saadet kuulata. Poole maailma jaoks kaotas see telefon tähenduse eile õhtul. Ei. Eile seitsmest. See oli lihtsalt mingi Facebook. Plastikud, mis visati nurka. Ei. Sul on Telegram, sul on Twitter. Telegram. Sul on Discord. Telegram on chatimise app, mitte see... Mitte see Telegram, jah. See teine Telegram, kus tehakse narkotehinguid. Mul on vana inimene, ma kasutan Messengeri. Ma ei tea rohkem asju. Skype töötas. Skype, jah. Aga rohkem tõsiselt siis Slack, I guess, on alternatiiv. Jah. Viber. Mhm. Mis iganes see on. Ma tean mõndasid need sõnu. Mm-hmm. Ja. Yeah. Ma olen kuulnud, et Fiber seda kasutatakse siis, kui sa petad enda kaaslast. Mm. Ei tea, pole kordagi kasutada. Mis asi, millest meil sa rääksime? Sten nagu lootis. Äkki tõmbab. Fisher? Oota, vaatame kohe, kas rakenduse selles... Deinstalling Fiber. Yeah. Nii Viber, nii vaatame, kas siin... Kas siin on infot selle kohta? Et kas selle... Enjoy secure messaging, free video and audio calls. Secure messaging, okay. Secure messages, jah. Ehk siis läbi liidlete, jah, ma olen nõus, see on selle jaoks. Tulles tagasi nüüd Anksi arvamuse juurde. Tegelikult olen juba aastaid vahelduva eduga vaadanud ja kuulanud, aga kuidagi viimasel ajal on see saanud nagu tööpäeva osaks. Aga see selleks. Olen vist enamus teie poolt tutvustatud või teemaks võetud mängud üle vaadanud, aga kahjuks ei ole leidnud seda, mis oleks wow. Nagu oli esimene Call of Duty 4 Modern Warfare, mis sai üks õhtu tööle pandud ja kinni alles siis, kui tulid lõpusubtiitrid. Lõputitrid asjana, jah. Mm-hmm. Ei mäleta enam, mis aasta see täpselt oli, aga seda tean, et järgmine päev, kui teised kooli läksid, siis mina läksin magama. Äkki oli mingi 2008 või 2009. Ning lisaks muidugi üks minu jaoks vaieldamatult põnevaim mängu mood / teemasid online survival, kuhu on aastatega juba kokku 3000 tundi läinud. Jeesus Kristus. Nii et kui sobrada nüüd teie arhiivis ja tulla korra saate juurde number 264, mis teie jaoks oli ammu, aga mina kuulasin seda täna, kus oli teemaks, kas üks euro peaks võrduma üks tund mänguaega, siis sellest vaatenurgast on Arma 2, Arma 3 ja Daisy ost ennast igati ära tasunud. Mhm. Mhm. Aga kui tulla nüüd ühe mängu juurde nimega Phasmophobia, mida ka Ragnar paar saadet tagasi tutvustas, siis see on haige mäng. On. Kuni selle mänguni arvasin, et õudusmänge pole olemas, aga see maailma keskkond seal teeb oma töö. Muidugi võib seda võtta ka nagu iga teist mängu, aga kui sa sinna keskkonda ikka süvened ja kaaselad ning tekitad parajalt õige ümbruse, kus seda mängida, nii nagu mul õnnestus pimedas toas teisel korrusel ja üksi kodus, jah, ma võin olla küll täis mees, aga pean tunnistama, et elab fantaasia mängu süvenemine tegi oma töö. 3 tundi vist pidasin vastu ja seda ka tänu toetavale sõbrale teisel pool Teamspeaki.
Katsetasime ka võõrastega koos seda mängida, ehk siis neli inimest, aga see polnud see. Siis oli mingi mõttetu loba ja see mängu põhieesmärk ehk hirmufaktor kadus ära. Siis oli see juba lihtsalt mingi kummituse tuim jaht. See on muidugi puhtalt minu isiklik arvamus. Leian, et kui juba selline mäng on tehtud, siis võiks seda ikka nautida nii, et öösel oleksid värvika tunenevad ja kui mängu kinni paned, siis tunned, et käekarvad ja habe on turris nagu siililokkad. Igatahes jään teie järgmist saadet ootama, kuulen huviga, millega lagedale tulete ja samal ajal üritan jõuda teie podcastide sarja algusesse. PS Ragnari nii mõnigi mahlasem vastus mõnele kommenteerijale on ikka üle prahi. Thumbs up, Anks. Mida ta selle ajal mõtleb siis huvitav? Sa saatsid ühe korra vist, kas sinna... Kuskile sa oled saatnud kindlasti? Ühte või teise auku. Tuleb midagi nagu meenuks küll. Rääkige veel. See tasu või tasu või... Meil seda siis? Ragnar, kuidas sa räägid? Ei no, Andres kiitis, ma pean just panema hagu juurde sinna, mis tal nagu meeldis selles mõttes. Aga Phasmophobia kohta, jah, sinna tuli mingi uuendus, mingi aastapäeva uuendus, mingi nightmare mode, kus on mingi mitu kummitust ja kõik on mega rasked. Ma ei ole veel proovinud. Rasked kummitused nagu kaalult või? Jah, sest kummitused kaaluvad. Sa suuda seda kummitust üles võtta. Jah, täpselt. 40 grammi. Üks ülesannetest on jah, kummitus üles võtta. Võtta sülle. Ta hirmutab tõesti selle, et kui sa klappidega mängid, siis seal on need heliefektid, mis kohe ajavad juni korralikud jahedaks. Järgi, kui sa oled üksi tohutus koolimajas ja kõik su sõbrad on koolimajas teisel pool, sa oled üksi kuskil keldris ja hüüad mikrisse vaimu nime, et sa kuuled tema hääd sulle vastumas ja näed teda tulemas. Aga joo kohvi, siis lähe juuni aadaks. Tüüpiline horror scenaarium, et sa oled tagasi koolis. No jah. Plus Phasmophobia teevad kõik selle esimese asja ära, mida tõhe ühes kõudukas teha. Lähme laiali. Ärme ole koos, lähme kõik laiali. Mängu õpetuses on kirjas ka, et hoidke nagu kokku selles mõttes, et ärge mingi laiali, me lähme kohe laiali mööda. Koolimajandus laiali, et see on... See on nagu mängiks Battlefieldi. Squadiga mingi suvakatega, siis kõik jooksad laiali. Ah, okei, jah. Squadi põhimõtte kadus koha ära. Jah. Joopen spuhen. Võt siis. Aga täitsa huvitav, et ta jõuab esimese episoodi nii kunagi, sest... Seda näeb, kuidas see hea kvaliteet... No, mitte ainult sisuline kvaliteet, mis on suurepärane, nii kui nii. Me jõuame selleni ka. Mitte ainult sisuline kvaliteet, vaid heline kvaliteet lihtsalt nagu lange. Selles mõttes. See on siis, oota. Ei. See, jah. Fuck. Peame ikka kuskil kirja panema. Mul on seda color-coded speakerit. No, jah, täpselt. Kui ta jõub kunagi sinu seal Kristiine korteris salvestatud... Esimese kaks oli Janni juures, sinna saateni. Kolmas oli veel Ivo juures, siis neljandast alates hakseme minu arust. Kuskil seal oli vahepeal ikka täitsa oksese kvaliteet, aga sisu on tegelikult püsivalt sama. Läbivalt tasemel. Arenenud vahepeal. Oi, Jeesus Kristus. Jah, aitäh meili eest, alati on tore meile saada. Kirjutage teised ka podcast@level1.ee. Aga muidugi on võimalik jätta kommentaari ka muudesse kohtes, nagu näiteks YouTube, kuhu kirjutas Priidu Joosing, PlayStationi saveide süsteem on lihtsalt kohutav. Plaadiversiooni ja digitaalse mängu save failid ei ole omavahel ühtivad. Kui Xboxil on üks save fail, mis töötab nii plaadi kui digiversiooniga, siis PlayStationi peal on need eraldi. Kui PlayStationil poleks nii häid eksklusiive, siis oleks vist juba ammu oma PS5 edasi müünud. Seda ma ei teanudki. Ma ka kus juures vist ei ole väga, väga proovinud seda. No jah, selles suhtes save süsteem minu mõelest oli juba PS4-ast suht pekkis, sest kui PS3-l vaata oli see, et paitab kas plaadi või digitaalse mängu paint käima, siis ta küsis kohe, et kas sa taad automaat üleslaadimist PS Plusi sinna cloudi. PS4-l seda ei olnud, PS4-l sa pidid käsitse esimese uploadi tegema. Tõsi, jah. Mis oli täiesti debiilne. Tõsi. Ja nii mõnigi save game läks selle tõttu kaotsi. Ai, Jeesus Kristus, kes paneb üldse, never mind, kes paneb save failid tasuliseks teenuseks? Sony. Jah,
sest Xboxil on ju tasuta. Mm-hmm. Vahet pole palju, et kas maksad või mitte, sul on ikkagi see mingi 5 giga on OneDrive'i seda mahtu ikka olemas. Mm. Lihtsalt liti ülesena. Jep. Ei, no vanasti pidi ju ostma endale need mälukaardid, et üldse midagi salvestada. Kui enam, et need oli PlayStationiga esimesega siis kaasas, ma ei mäleta, mis mm-hmm. oli kaasas ju. Mm-hmm. Nii on päris niimoodi, et sa olid PlayStation. Eraldi olid. Ja, et üldse saaks olesa, sa pidid võib-olla, kustma. Võib-olla kunagi hiljem mingite päkkidega või asjadega. Ei, alati. Selles suhtes see PS1 ja PS2 tulid isegi hiljem, siis kui nagu lõpuaeg oli, ikka pidid ostma eraldi. Ja, Jeesus Kristus. Ja need kaardid ei olnud üldse odavad ka mitte. Ma koristasin kappi, siis ma leidsin ühe selle punase PS1 selle mälukaardi. 1 megabait. Oh, ja sinna mahtus ikka kohutavalt palju seive peal. Mm. Mõtle siis, kui PS2 tuli ja 8 megabait oli, milline upgrade. Nüüd me oleme väga kurjad, sest mingi ühest terast ei piisi. Mm-hmm. Kuidas Xbox 360 oli? Seal olid ka ju mingid kaardid, mida sa said ette? Seal oli ju neid mitu erinevat versiooni. Arcade versioon oli see, millel oli mingi miniatuurne kuridi mälumaht ja siis sinna vist oli vaja neid mälukaarte vasta. Mis arcade? No seal oli nagu see esimene, see hall mudel, vaata. Yeah. Aga sellest oli ka mingi 3 erinevat versiooni minu mõelest. Ja üks oli see nii-öelda arcade versioon. See oli selle nimi minu mõelest. Mm-hmm. Ja siis seal oligi, ma ei tea, ma kontrollin ka üles, aga seal oli väike mälu. Sest ma mäletan, et Janni Xboxil olid need mälukaardid ka seal esipaneelil mm-hmm. turritasid välja. Ma ei tea, aga selles suhtes, et see oli nagu seade, millel oli kõva ketas juba sees. No, vaat, see on ajast ees juba tegelikult. Ei no, esimesel Xboxil oli ka. Arvutil vajutselt lihtsalt save. Ei. Liikusid eluga edasi. ja seda küll. Aga arvutil ei olnud jah, üksed mängimiskonsoolidel. Mm-hmm. Nüüd on see juhtu. Vabandust, arkeidil ei olnud üldse ketast. Okei. Okay. Mhm. Ja siis oli Elite. Esimesel 360 siis ei olnud kõva ketas. Ei, no seal oli mitu versiooni. Üks oli Elite, millel oli 120 giga. Okei. Ja siis oli Arcade, millel lihtsalt paned selle. Kõrat, see on väga segane. Tore kuulda, et meie kui juhtivad mängukriitikud ja mängude arvamusliidrid on väga hästi informeeritud. Need on retrokonsoolid, neist ei peagi teadma enam. Ragnar, andeks, mul ei olnud Xbox 360, mul oli mul ka sel ajal. Oli... Mina vissin siis, kui oli see Slim tuli välja, nii et ma ka ei tea sellest alguse ajast midagi. Okay. Mul oli PS3 siis, kui juba PS4 põhimõtteliselt välja tuli. Mm-hmm. Mul oli PS1 kui PS2 välja tuli. Mul oli sama. Ma läksin kuridi poodi ja siin rõõmselt PS1 ära ja siis vaatad, oh, see on kaks, seda ei taha. Siis mul nagu ei, meil ole raha nii palju. Anna andeks, aga PlayStation 2 maksis ikka põhimõtteliselt mõne vanema, ma ei tea, 2 kuu palga. Mm-hmm. Enne 3 maksis ju 10 krooni. 11 kilo raisk oli kunagi ühes poes, kui ma nägin. Kui tuli välja. Sõber ostis, sõbra ema ostis talle ma mingi. Anti Viljandis oli see Anti. Palju see pohtas? Anti, Viljandi Anti. Ei, Antila pood või mis asi. See oli mingi Soomes. Kunagi oli Antile teema. Seal oli, Viljandi Anti müüs enda kõrsti. Fucking männist. Seal oli, reaalselt ma mäletan, oli see 80 gigane variant või mis ta oli. See oli vist mingi 16 000 krooni. Boy! Kes sai krooni ajal 16 000 üldse? Okei, 16 000 sa ostad kohe välja või äramaksuga. Sa ostad kohe välja, siis sul peab olema... Siis ei olnud vist äramaksu isegi välja. Palk peab olema 30 000 krooni või siis sa oled kogunud raha. Mm-hmm. Kellel oli kurat 90 alguses 30 000 krooni palk? No, Siim Kallas ära. PS3 tuli ikka 2006 välja. Aga no okei, okay, mõtlen sama. Ma olin värskelt noor riik endiselt. Kõik olid vahesed. Mm-hmm. Meil on väga värskelt. No mõnel ikka oli. No, aga mitte ilmselgelt mitte meil. Mm-hmm. No need, kes raha ikka kokku korjased endale riigivahetusega, siis need on ikka kõvad. Müüsik korteri maha, et PS3 osta. Jah, jah. Damn, see on. On ikka hullamad asjad. Ei, no ta müüd korteri tühjaks, siis vaata nagu need pildid netis on, et men really live like this and have no problem ja siis on lihtsalt kuridi tugitool ja telekas ja konsool tühjas toas. See on kommentaari juures, et naistele ei meeldi see, et meestel on nii vähem vaja, et on õnnelik. Linn. Kutsit. Tulles tagasi kommentaaride juurde. Running Otakon kirjutas, tere!
Saates mainisite, et toodate sisu. Ilma igasuguse irooniata pakun, et suurem osa saates te edastate erinevatel saitidelt kogutud infot, mitte ei tooda seda ise. Igades saade sellest kehvem pole, jätkake samas vaimus. No sisu on mitmeti mõistetav selle koha pealt, et jah, me edastame infot, aga see, kuidas info meie kaudu väljub, on meie sisu. Mm-hmm. Sest me paneme sinna oma vürtsi juurde, ütleme nii. Oma maagia juurde. Mm-hmm. Eks siis see on tegelikult see sisu. Sisu koosneb jah allikast ja siis meie toimetuslikust särast. Selles suhtes tänapäeval ka välisma välja anda, tega need ju tarbivad täpselt samamoodi samu neid uudise saite. Mm-hmm. Ja, et see on kogu maailma meidia töötab nii, kogu Eesti meidia töötab nii. Selles mõttes. Ja kõik meidia töötab. Võtame seda situatsiooni nagu nõnda, et kujuta ette maalikunstniku, tal on ees vaagen õuntega, mm-hmm. ta maalib sellel lõuendile. See on täpselt samasugune sisu, nagu meie teeme. No täpselt, muidu see on mingid sitased õunad. ja keegi ei tee nendest pilti. aga Van Gogh jõnestab selle valmis, see on sisu, mida kõik siia mainja vaatavad mm-hmm. ja mõtlevad, et see on jumal. Praegune foto, kui sa lihtsalt teed kaameraga pilti, natuke tuunid, juba on kõrreti teine asi. Uh-huh. Uudise unustame kohe ära, aga meie kommentaarid seal juures ei unune kunagi. Ja. Nagu oli kuulda Antksi kommentaaridest või meilist. Nii et pole miskit, tuleb siit ikkagi väga head sisu. Yeah. Kvaliteetset, parimat. Originaalset. Väga. Plus siis muidugi, ma arvan, et uudiste osakaalu saateseid oleks nagu nii üle ka tähtsustada. Meil on ju ikkagi fantastilised kommentaarid, mille me ette loeme mm-hmm. ja reageerime neile. Anname enda arvamuse videomängude kohta, mida meie arvamuse mõelt ei leia. täpselt, ainult siin saates, jah. Kui nii võttes kogu meie sisu põhineb olemasoleva materjali. Mm-hmm. Ei midagi originaalset. Me reageerime, oleme React podcast. Ja nagu selles mõttes, nagu ma ütlesin, et mitte keegi tee tegelikult siis originaalset maalikunstnikud ja fotograafid ja tantsivad kuredi kellegi teise tehtud muusika järgi. Ja, streamerid mängivad lihtsalt mängu ja räägivad seal. Täpselt, see see TikTok nagu on. Keegi mm-hmm. tantsib seal mingi laulu järgi ja teenib miljonid sellega. The fuck? Kuidas? Mis see kuredi TV3 fucking saadel? Killumeistrid! Täielik no, kohutav rämps. Suhte saadet. Ei, fuck boys meeste pidu. See on nii halb, et seda ei taha mainida. Mm-hmm. See on nagu siuke... Sa just tegid seda. Jah, aga see on nagu, et sa ei taha pikalt rääkida, vaata, et rannamäest räägid, et aga sa vaatasid seda episood, et nagu see naljakas, mis nad tegid, ja siis kõigi hakkad boys meeste peost rääkida. Ei. Ma ei tea, mul pärast seda traileri vaatamist oli küll siuke tunne, et ma tahaks pesema minna. Põhimõtteliselt, jah. Aga killumeistrid? Killumeistrid, see on lihtsalt rämps. See on nagu... Hea või halb rämps? Halb rämps. See on nagu selline... Prügi ühesõnaga siis. Ma ei oska isegi täpselt analoogi tuua võrdlust, mis ta võiks olla, aga kontseptsioon on see, et mingitel suvesimmanitel on Sünne Valtriga filmitud mingit saadet ja siis saade seisab selles, et mingid suvajorsid käivad lava peal, räägivad anekdoote. Mhm. mis on nagu siis kõige ebaoriginaalsem kontseptsioon üldse, nagu sest sa kannad ette kellegi, sest sa kannad ette kellegi teise sisu lihtsalt. Nagu Ragnari stand-up, jah, mis kunagi ei tule. Ja siis üks tüüp lõpuks võitis 1000 liitrit kütust sellest, et rääks hästi anekdoote. Kütust? Jah. See on siuke hillbillide... See oli nagu ikka väga hillbilli. Kus sa tegid seda Põlvas kuskil? Ei, no nagu üle eestiliselt kuskil mingite simmanitel ma räägin. Täna see mingi Põlva simmane, kus kütus ongi tegelikult kulla innaga. Kus lihtsalt põletavad kütust. Vabad on kõikide kuulajate ees, kes on pärit Põlvas. Mhm. Ega ja, see oli nagu, see on nagu kõige veidrem pluss ja see nagu, ma vaatasin ühte episoodi nagu fullis ja seal olid osad vennad oli, et no ikka siuke päris vintis. Mhm. Vaatsid fullis. No nagu osast lõpuni. Äkki peaks ühe saate tegema Abe ja Palu ja joome ennast ka nagu jumala maani täis ja vaatame, mis saab. ja laseme ennast filmida. On kohe saade valmis. on kõik. Ei, no selles suhtes, kui Sten nagu peaks selles konditsioonis selle telefoni salvestama panema, ma arvan, et siis ei tule mingit saada. Või noh, tähendab auto. Keegi teine peab seda tegema. Ja. Keegi peab meie eest hoolt kandma. Ikka tuleb parema operaatoritöö, kui rikkuda tehingi viiruses.
kuna Andri on meil ainukene siuke professionaalne kaameramees ja fotograaf ja whatnot veel, siis ma arvan, et Andrile tuleks see kohustus anda. Mm-hmm. Tal kindlasti meeldib alati peab just kindlasti oksembrid ja asjad ka meile vahepeal tooma. Et ikka siuke korralik nagu siuke külasimmand. Aga siis paned sellel ajal paned võtta need pikslid peale. Yeah. Pikseldad terve ekraani ära lihtsalt. Kuuled, siis heli, et on talle. Ei, midagi ei juhtunud. Kõik on korras. Lähme edasi. Tui. Aga kommentaarid. Noi, blin. Jah. Liigume edasi Discordi juurde. Kabala Kõnts kirjutas. Paar saadet tagasi Lauri soovitas kuulata neid podcaste, kelle mängude maitset sa tead, / tunned. Sellepärast ma kuulangi teise taseme podcasti, kuna mul ei ole maitset. Roheline. Ah, see... Peaaegu. Ma olin close, ma olin õiges reas. Aitäh selle kommentaari. Kabala Kantsil, tal ei ole maitset, seetõttu ta kuuleb meid. Ja. Ja, tundub, et tal on korona. Mm-hmm. Vana hea neli. Oota, kus on see? See on ka, see on sama. Just. Ja. Sõnaga, ta tegelikult tahab öelda, et meil on väga erinevad maitsed. Ei, ta tahab öelda, et me oleme ka maitsetud. Jah, mm-hmm. Nagu paranka. Või siis maitsestamata jõgurt. No, siis vana tead asjad, millel pole maitset. Maitsestamata asjad. Mis mõte on maitsestamata jõgurt? Et sa saad sinna asja panna. Ja, sa saad ise et teha. Et on maitse panna. Ja, see on nagu... Osta siis maitses. Ei. Aga sa tahad mingit spetsiifilist maitset, mida ei ole äkki. Me oleme 21. Näedama, et kõik jõgurtid on kõik maitsega olemas. Kuule nüüd. Sa tahad nii maitse. Tahad näiteks mitte kõik maitsed. No. Vaarika moosi, õuna moosi ja maasika moosi segu sinna sisse panna. Mina otsi siukest. Lähen kohe otsima. Jah. Tulen saada lõpuks tagasi. Ma leidsin. Nutella ja chili. Jah, näiteks. See on okei. Või... Või see Starbucksi Halloweeni kohvi selle maitsele? See kõrdi pumpkin spice või? Pumpkin spice latte või? Selle maitsega. Miks see pumpkin spice kogu aeg nagu teemas on? Ei ole kogu aeg, see on oktoobis. Kui Halloween on lähenem. See on isegi enne Halloweeni on see teema. See on, Starbucks on kinni maksunud kõik need reklaamid ju. Selle mõttes väga hea promo. Tean, et meie kohalikud kohviketid pakuvad ka seda. Ja siis see on inimeste ajud on popkultuurist läbi imbunud ja nad tahavad ei, see on Instagramerite pumpkin spice latet. No see on ka popkultuuri osa. Ja ma läksin just kafe inni mingi, taks kohvi võtta, ma vastasin seda nimekirja. Kas sul kohvi on? Kas sul kohvi on? Pange piive, siis sul on ära minna. Ja ma olen ka niimoodi kunagi käinud küsitakse, et meil on seda, siis ma olen siuke, anna mulle see tavaline must kohvi, anna mulle veidi piima kõrval. Ja see on eriti see, kui nad siis loetlevad sulle ette asju ja mingid uued asjad ka. Pooled sõnad, mitte midagi ütle. Kaktuse mahla latte. Meil on siin 10-paarise surveal vahustatud piim koos kõrvitsa püree, õunamahla ja kaneeliga. Kas te soovite seda ka? See oleks nagu töötanud selle varu. See oli nagu CV praegu. Lõikame välja, siis saadame kuredi kofeini selle. Mingi kafeini juht kuulab, me saadame. Mine, pekki. Kus sa tead? Get me this guy. See on saab nende reklaami nagu. 5 tonni kuus, siis vabalt. Jaa. Sa oled nagu, mis see on? Kaerapiimaga vahustatud latet. Või tähendab vahustatud kaerapiimaga latet, sorry. Mis universumis saab mingi barista 5000 euro kuus? Ei, no... Ei, aga nagu kui sa oled nagu brändi nägu. Aga kui sa oled brändi loo, jah. Okei, siis küll, siis küll. Mitte lihtsalt mingi vend kuskil, ma ei tea, fucking seal sõpruse kõrval selles nurga kohvikus. Võid ikka nagu üle Eesti kõikide kettide nagu akna peal suurel postril ja... Star barista enne kino seantsi tuleb reklaam ja... Sõpruse kõrval on mingi kohvik. Noh, nagu sinna tänava lõppu vaata. Ah, jah. On küll, kafeine on see. Vaat siis. Ja kommentaarides veel Heiki kirjutas Discordi. Amazoni New World on hetkel ikka täpselt selle ritsikate heli vastand rahvast mega palju ning kõik arvavad laske sisse. Tere. Me ei saa nagu, me peab ikka spikritama. Jah. See oli New World siis. Ei, Amazon S on päris huvitav jälgida.
Yeah. Palju neil oli, esimesel päeval oli vist mingi 700 000. Jah, yeah, yeah. Palju. Mm-hmm. Ja siis ülejäänud 70 000 olid järjekorras, kus mm-hmm. sisse saada. Ja siis paljud inimeste graafikakaardid kõrbesid läbi. See oli juba enne, mingi beta. Aga see oli, nüüd oli ka veel. Nüüd ka? Minust küll, jah. Kurat, ma ei julge, sest... Mis graafikaardid põlesid? 3090. Okay. Midagi siukest, jah. Mingid teised veel. Mingid suured numbrid. Okei. Okay. Kus ta näeb siis nii hea välja? No, mina ei tea. Tavaline meil tundub. Mm. Siuke... Norm. Ei oska kommenteerida, see, ei tunne. See on norm, noh. Ma endise kaalun tema ostmist, aga viimselt nagu ma soovitan teda Final Fantasy 14, see on väga hea mäng. Mis kaalu puhul sul piir ette tuleb? Sott. Sott. ei, ma ootan, mille ma ei peaks järjekorras olema. Ma mängu peale panen ja tööle panen, siis ma saan kohe sisse ka, mitte ma ei pea ootama mingi järjekorras. Et, no tundub tore mäng, kus mingi farmida mingi tema ja veeta aega, kuni sa jõuad kuskile tasemele, kus on põnev alles. Kui ma seda juba rääksin, tundus huvitav. 300 tundi mängin, siis lõpuks jõuan seda huvitava. Jaa. See on MMO, see vist käibki nii. Ei, no MMO on kohe algusest huvitav. Aga kas nii võelda? See tähendab ei. Peale treeningut hakkab huvitav. Me ei olegi kunagi ühtegi MMO-d mänginud. Ma mängin. Palju on? Teine. Mõlemad on kollased. Üks on tumedam. Ma olen mingid surnud MMO-sid mänginud. Eks siis üksi mängida? Mis hiljem nagu ära surid. Üks oli mingi ulme seriaaliga, samal ajal tuli välja mingi... Defiance. Defiance, seda ma mängisin veits. Aga siis ta suri ära, siis ma ei vitsin täna. Sad story. RuneScape mängisin kunagi natuke. Boe! RuneScape on kuin. Ma mängisin seda OG, seda browseri versioon. Pääs kooli sõprad juures. See kogemata läks. See oli väga hea kombo, kus juures. Aga küll, jah. Miks põltsik? Panen lihtsalt lava käega kogu puldi peale, siis on kõik helid korraga. Aga heakene küll, liigume edasi. Jätke siis igale poole kommentaarega selle saate all podcast@level1.ee, Facebooki, YouTube'i, Discordi ja ka mujale, kus arvate, et see võiks meieni jõuda. Sinimaani pole vist kuskilt mõelt jõudnud. Yeah. Aga proovige veel. Räägime mängudest. Räägime. Sina alustad see kord. Jah. Põhimõtteliselt põhjus, miks tänane episood natukene hiljem ilmus, on see, et tahaks rääkida Far Cry 6-est. Aga miks ta selles suhtes, millal tal see õige nii-öelda... 7. Oktoobril ilmuv videomäng. Okay. Ehk siis täna. Ja. Täna on jumala safe väsenaga rääkida. Far Cry 6 kohta ma ütlesin selles meie ühisvestluses ka, et kui sa oled mänginud ükskõik millist Far Cry mängu alates 3. episoodist, siis sa oled mänginud neid kõiki, mis tähendab seda, et kui sulle meeldib Far Cry, siis Far Cry 6 on sinu jaoks selline safe bet, turvaline valik. Kui sulle meeldivad Ubisofti avatud maailmad, mis on hiiglama lahmakad ja sisaldavad selliseid natuke mõtetuid tegevusi, siis see mäng on sinu jaoks. Kui sa tahad sellega veeta, ma ei tea, kümneid ja kümneid tunde, siis ma arvan, et sa saad enda nii-öelda inglis keeles bank for your buck selle nagu suhte saad kätte sealt ja põhimõtteliselt sellega ongi kõik oluline öeldud. See on mäng. See on videomäng, see on üksik isikuvates tulistamine, nagu kõik nad on. Möllad mööda avatud kaarte ringi, saad sõita autodega, saad sõita hopusega, mis on tore. Aga teised loomad? Sul on loomadest kaaslased. Esimene asi, mis sa lahti lukustad, see on nagu põhimõtteliselt üks varasematest loomissioonidest, on see kõredima särgiga alligaator. Ma mõtlesin, et see kutsikas. Ei, see on esimeses laagris ja siis sa saad talle mingit toidumissiooni teha ja siis sa võib-olla saad, aga ma ei ole veel sinna jõudnud. Ma olen mingi pisut alla 10 tunni vist mänginud.
Piisavalt. No ikkagi suhteliselt palju, jah. Ja selle jooksul olen ma põlema pannud mingid tubaka väljasid ja õhku laskunud mingid mürgitajad, kes seal möllavad. Siis olen hobusega sõitnud palju, autoga sõitnud natukene, õhku lasknud erinevaid neid kuredi maa suurtükke, mis õhuruumi vainavad ja tulistanud hästi palju sõdurite suunas. Mm-hmm. Ja nende suurtükkide hävitamine ja põldude põlema panemine on kõik osa sellest, et sa teed selle kaardi rohkem lahti? Kaardi nii-öelda avastamine käib. Minu see oli vist eelmises osas ka, et enam ei ole nagu seda tornisüsteem, see lihtsalt käid ja siis, siis avaneb nagu oleks normaalsem kui see kaardisüsteem. Eks siis need laagrid on nüüd asendatud siis erinevate asjadega, nagu siis suurtükkid ja need põllud. Laagrid? No, kolmandas. Newtonis olid laagreid, selles põhimõtteliselt Far Cry 5 olid ju ka mingid keskused. Ah, ei, ma mõtlen, kaardi avastamine on ikka oli tornide kaudu, aga need laagrid ja need kredi armee punktid ja mis iganes, need on ikka veel eksisteerivad, et see on natukene teistsugused, natukene pisemad, natukene suuremad olenevalt, aga ikkagi sa saad mingid, leida mingi vaenlaste üksuse, mis on nagu jaotud mingi pisikese ala peale laiali ja siis neid valutada. Mm-hmm. Et nagu selles mõttes, nagu öeldud, kui sa oled mänginud eelmise mängu, oled sa mängid seda ka. Kus seal helikopter on? Seal on helikopter ja seal on lennukid. Kas seal on see maksusüsteem endiselt sees, et sa võid helikopteri osta kohe mängu alguses, aga päris raha eest? Ei. Okay. Ma ei mäleta küll, et seal oleks mingit mikromaksid. Oli okay. See oli see mikromakse, et sa võisid teenida selle valuuta või siis mis iganes saasta sa pidid korjama või siis sa maksid mingi 3 eurot ja ostsid enda helikopteri. Ei, siin peaks olema, kui ma mäletan, ma ei ole nagu selle süsteemiga väga palju mänginud, aga seal peaks olema ikka see, et sa võtad selle, leiad kuskilt selle masina, ükskõik mis ta on ja siis viid sinna kuskile enda punkti ja siis läheb sulle sinna süsteemi nii-öelda ja kraasi. Aga muus osas selles laagris oled sa miski pärast kolmanda isiku vaates ja see on natukene tüütu sellepärast, et see ei oma erilist otstarvet peale selle, mida ma arvan, miks ta seal on, et sa näeksid enda kostüüm, mis sa leiad maailmast siis sa ei saa hüpata ja see on ka tüütu sellepärast, et ma ükskord läksin laagrist välja vaatsin äkki selle kaardi peale, et oh wait, mul on seal laagris, on mingi kogutav asi, hüppasin üle aia, võtsin selle kogutava asja ära ja siis avastasin, okei, nüüd ma pean tiiruga minema jälle väravast välja. Okei, okay, väga. Aga see laagris, nii kui nii sa saad olla koos oma sõpradega, kellega sa koos mängu läbi teed? Mitme sõbraga, et sa saab mängu läbi teha? Ma ei ole koopi proovinud, aga sõbraks. Neli kindlasti. Eks ma kujutan ette, et see on põnev, et sul on nii nagu teistes mängudes, huvisest mängudes, sul on see Hub World, nii, kus sa oled, mis on Hub Worldis on selline intrigeeriv minimäng, cockfighting. Kukkede võitus, mitte midagi muud. Ja siis see on lahendatud selliselt, et see on põhimõtteliselt kaklusmäng. Sa kontrollid kukke. Ja siis seal on nagu erinevad liigutused ja siis on reaalselt ekraanil on need pikad eluribad ja sa pead võitma kaks raundi ja seal on see ajaline limiit ja nagu the whole shebang. Kas neil on mingid erilised võimed ka? Okei, mitte võimed, aga kikid või? Mingid midagi sellest teoorias peaks olema küll, aga ma olen ühe mängu teinud seal. Tead ka mingi Hadouken. Hadoukeni, tõdes, jah. Et sa peaksid saama mingid kukkesid leida või osta midagi sellest. Hadouken. Ei, Hagouken. Hagouken. Ootega, sa oled siis Kuuba saarel, mida juhib siis Giancarlo Despacito, mis ta nimi on? Jah. Mis sa näitle nimi on? Oota. Giancarlo oli ees nimi, keda ees? Kas siin reaalselt tuvitab see? See on väga hea näitleja. Esposito. Giancarlo Esposito, jah. Kas tema siis nüüd, kuidas ta nüüd paigutub esimese 10 tunni põhjal kõikide Far Cry siis nende karismaatilisemate
pahade rivistus? Ma arvan, et minu jaoks suurim probleem, ma ütlen kohe ära, mul sellest loost on suhteliselt savi. See on Far Cry, see on Ubisofti avatud maailma mäng, seal on nagu see kõik valgub laiali, et on nagu raske süveneda, kuigi mulle see peategelane Tani Rohas sümpatiseerib. Kes on mees või naine? Kes on mees või naine, mina võisin naise, sest Ubisofti on, mängudes on reeglina olnud. Kes on Ted Lasso jalgpalluri Tani Rohas nimekaim? No näed siis. Ubisofti mängudes on viimastel aastatel kaalukohus rohkem naistega laste poole olnud. Ägeduse mõttes. Aa, selles mõttes küll, jah. Mm-hmm. Naised on palju ägedamad kui mehed. See on päris elus ka nii. Ja, aga tulles tagasi siis Giancarlo Esposito tegeles kui juurde õel diktaator Jaara Saarel. Ta on õel diktaator. Aha, no kui ja siis ta tahab enda tõekspidamisi enda pojale peale suruda. See on üks teen, mida on trailerist ka nähtud, on see, kus poeg üritab põgeneda mingi paadi peal ja siis isa tuleb talle järgi ja niidab üle ja on selle paadist maha. Mm-hmm. Eks siis mängus see poiss on ikka see visike poiss, et kasva vahepeal kohe pärast prologi suureks või midagi? Ei, okay. Et see on ikka visike poiss, jah. Aga sina oleki tegelikult juba aeg. Jaa. See on see ütle midagi, ma näen, et see ütle midagi. Mitte, et me oleks seal paadis koos olnud, aga ei. Jaa, ei, ära aja, mäng algab kui sellega, et siis on 15 aastat hiljem mehe roheas. Ja mitte, et sa valid oma tegelikult naise. Jaa, et sa sugu valid. See natuke muudab keerukus. Aga Giancarlo Esposito tegeles kuju, kelle nimi on, ma kohe ütlesin, tegeles kuju probleem on see, et ta astub üles ainult katsiinides ja sul nagu puudub otsene suhe temaga. Et Far Cry 3, 4, isegi 5 puhul oli see, et sa olid kohe alguses peale nagu oli, pandi mingi baas paika. Mm-hmm. Kolmandas oli noh, et vaas võttis kogu su kamba vangi. Mm-hmm. Neljandas oli noh, Pagan Min ja sinu ema olid seotud. Ja siis viiendas oli see šerifi abi, mm-hmm. kes läks seda Joosepit. Joosep Siidi. Seemet. Joosepi Seemet vahistama. Aga kuidagi Giancarlo Esposito lihtsalt, seal on ta on mingid eraldi katsiinides, need ei ole nagu sinuga väga seotud, välja arvatud see paadi oma muidugi, aga siis ta ka ei suhte sinuga, siis see on nagu rohkem on rõhutud sellele isapoja dünaamikale ja siis hiljem on isapoeg oma vahel ja siis sealt hiljem on veel isapoeg ja siis üks nendest nii-öelda kui see on alumise taseme pahadest. Alamboss. Alambossidest, jah, sellepärast, et Ubisoft teavatud maailmale kohaselt sul on nagu kõrgelt püramiidi tipus on Esposito, kelle juurde on vaja jõuda, on ju, ja siis on väiksed sellised alambossid, kelle sa pead enne elimineerima, et Esposito nii jõuda. Mm-hmm. Aga jah, et nagu see meenutasin pigem hea sõnaga selles suhtes Far Cry 4, kus Pagan Min sul aegajalt helistas mingi raadiosaatega ja rääkis, et jah, et meie sinu emaga kunagi rääkisime, et see Tiibeti, mis iganes koht siin on ju, see võiks olla sellise tulevikuga ja mida iganes on ju. Mm-hmm. Seal oli nagu mingi suhestumine. Siin on lihtsalt, et ajad on õel näevad, ta peksab siin mingit vangi. Mm-hmm. No, aga see vang on, ma ei tea, kaudselt sinu seotud, et sa oled rääkinud selle vangiga. Eks on ilmselt rõhuvake seda, et sa oled osa selles vastupanu liikumisest. Nii. Et kõik vihkavad teda, kõik tahavad maha võtta, sina on üks pisik osa sealt. Et noh, see ei ole otseselt vaja seda isiklikku seostust. Kuigi ma saan aru, et tegelikult varasemalt see on päris lahe olnud, et otseselt sinuga nagu suhtleb. Mm-hmm. New Dawnis aga võibolla suhtleb. See on selles mõttes jälle ägedam, et on vaheldus. Mm. Et ei ole päris ühe vitsaga löödud, vaid on veidi muudatus ja sisse toodud. Nee. No jah, peakangeline pole nii eriline, et põhipost kogu aeg sinuga räägib. Jah. Ta võitab kõikidega, mitte ainult sinuga. Just. Jah, no see võib veel muutuda, ma ei tea. Uh-huh. Ma olen lihtsalt niisama ringi jauranud ka. Aga noh, jah, üldiselt tulistad on okei. Okay. Vahepeal mingid veidrad palju on vaenlasi vahepeal. Läksin mingisse suuremasse mingi missiooni, kus oli vaja nagu leida mingit infot.
aga siis ma ei tea, mis ma läksin, kuna Far Cry nüüd sul aegalt on ikka võimalus see, et sa kas healid või lähed guns blazing sisse, siis mõtlesin, et poogelt nagu hakkan tulistama, aga siis nad panid mingi häire peale, aga see häire ei saanudki kunagi läbi, et tavaliselt on ikka see, et noh, et sul tuleb mingi paar lainet on, aga lõppkokkuvõttes sa saad ühel hetkel saad natuke kergemalt hingata, aga seal jäigi tulema neid tüüpe. Ja siis teine kord olin kuskil lennuväljal ja seal läksin ühe lennuvälja otsast teise, kus oli nagu teoreetiliselt oli nagu mingi eraldi pisike seksioon, kus oli nagu see suur tükk. Ja siis tulin seal tagasi ja siis seal lennuväljal oli juba mingid uued tüübid. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin nagu what the fuck, mis siin toimub? Okay. See on väga militaarne riik. Nad teavad, kutid seal on mehed otsa saanud, saadame peale. Let's go. Nad on counter peal. Jah, täpselt. Aga siis tulistamismehaanika on endiselt väga hea. Jah, täitsa selline norm. On seal mingid suuremad muutused ka sisse toodud see kord? Saad leida mingid unikaalseid relvi ja... Eks siis ja, mingi lahedam relv, mis tulistab mingid lahedad kuule. Jah. Okei. Okay. Aga räägi sellest selja... Saad mingid asju külge panna, mingid sihikuid ja muid värke. Su enda tegelasel mingid sellist nii-öelda arengupuud ei ole, mis on nagu okei, et sa ei pea mingid kuredi punkti igale poole toppima kogu aeg. Küll aga nagu maailm on jaatatud nii-öelda tasemete kaupa, et sina oled mingi level 3, aga vaenlast on mingi level 5, et siis ei, alati võibolla ei pruugi torkima minna mingi sellises stiilis. Mm-hmm. Aga see seljakoti teema... Sul on seljakutt, mida sa saad aegalt kasutada. Ja tulistada välja mingi tulistad rakete. Mingid rakete või mingid kuredi laineid või mingid sellest asja. Uh-huh. Ja siin neid saad ka mingi upgradeida või muuta spetsiaalses kohas. Selle saab kohe nagu mängu alguses või ja. See on, ongi nagu põhi kinni ja. Nii-öelda? Seal on nagu see tutorial ala. Kui sa kaardi lahtad, et esimest korda sa vaatad, okei, see on nii pisike. Raudselt on mingi tutorial ala. Ja siis ongi nagu, et sa saad selle krokodilliga tuttavaks väljakaatriga, kumb ta on ju. Siis saad selle rakett ranitsa ja kõik muud sellised asjad, et nagu need vidinad saad kätte ja siis lähed nii-öelda selle õige kaardi peale, mis on nagu fucking hiiglaslik. Esimest korda, kui ma nägin seda, kui see nagu lahti lukustis, et ma siis sain seda vaadata, siis mõtlesin, mida pekki. Okei. Okay. Mida see, aktuaalselt pekki. Kujuta näid, et see kaart on täis neid klassikalisi neid sündmuseid ka, kus sa saad lihtsalt juhuslik inimesi aidata. Seal on mingid, otsi mingid fotosid või otsi mingid artefakte. Nagu seal on mingid, jah, mingid treasure huntid ja püüaloomi ja püüakala ja kõike muud. Kõik same old, jah. Okei. Aga graafiliselt? Visuaalselt. Näeb kena välja, aga seal on täpselt samamoodi üks asi, mis ma olen nagu täheldanud aegajalt, nagu ma mingi mitu nädalat tagasi Valhalla kohta ütlesin, et et see on nagu kaugelt vaata, et on ilus, on ju, aga siis jõuad lähemale ja siis näed, et mingid asjad nagu hõljuvad õhus tegelikult. Mm-hmm. Et siin on, leidub ka sellised asja, aga no see on selline avatud maailma teema, et jah, on nagu raske midagi muud oodata siit. Uh-huh. Et see näeb ilus välja. Selles mõttes. Hästi brutaalne miski pärast. Ma olen, siis kui sa hiilid ja kasutad neid nii-öelda silent takedown'e, siis Danil on suur machete ja ta nagu ikka jõhkralt surub selle vastastesse sisse. Tõmbab siia kuriti abaluude vahele ja siis nagu lihtsalt rämedalt retsib seal alla või siis keerab nagu vastase enda poole ja siis tõmbab siit nagu lõua alt sisse läbi pea ja need nagu need seenid on nagu fucking retsid. Ta pandus kätte maksu oma rahva eest, mis on nagu loogiline. Ta on noor sõdur. No täpselt. Ja. Kuigi sa teed juba stelti, nagu, mida sa enam nagu brutaalselt tapad? Ju? See brutaalne tapine tekitab ju helised või ei? Ei tea. Ju siis mitte. Ma ei ütleks, et see AI kõige targem on seal. Mm-hmm. See on see, et kui sa lähed võtad kuskil selle fucking cooli pildu ja siis lihtsalt oled seal ja ootad, kuni nad kõik lõpuks su ette jooksad. Mm-hmm. Noh, klassika. Mm-hmm. Oota, aga hobusega sõitmine FPS vaatis või kolmas isiku? FPS. Okei. Okay. Et kolmas isik on ainult seal laagris. Okei. Kuidas on hobusega FPS vaatis sõitma? Norm. Fakne neljas on mõnest, et on elemandikel okei. Noh, jah, et seal nagu mingi sõike reference on juba olemas. Mm. Nii kui nii sa sõidad mingite tsiklite ja ATV-de ja mis iganes asjadega oled nagu teistes mängudes sõitnud, et see ei ole ju väga erinev, lihtsalt natuke rapub.
ei lihtsalt ja natuke aeglasem. RDR-is first personis hobusega sõitmine on ikka kohutav. Ei saa lihtsalt, minu, ma ei suuda niimoodi. Kas Far Cry 6 on parem kui Red Dead Redemption 2? On selle saate pealgi. Ma ei viitsi panna, vist. Vaatame. Vaatame. Ja. Vaatame mõte pealt. Ja, vaat siis. Mm-hmm. Eks siis Alun, sa mängid ka? Hakkad mängima? Ma mõtlen selle peale. Kuna ma ei ole Far Cryd nüüd otseselt väga pikka aega mänginud, siis äkki võib vahelduseks võimaluse anda. Okay. Aga... See on just aru, et me peas saadet hiljem üles panema, sest kõik on tiimis. Mm. See on hea. Nice. Mm-hmm. Tait. Toit. Ütleme niimoodi, et Far Cry 3 mulle väga meeldis. Selles osas ma ei jää midagi tagasi, mm-hmm. aga lihtsalt siis, kui ma 4 ette võitsin, siis Tennilt laenasin selle New Dawni vist oli või? Mm-hmm. Ja siis vahepeal proovisin ka tasuta seda viite, no see mingi Playdays või mis seal Xboxil oli. Siis ma sain aru, et fakt, need mängud on kõik ühesugused. Ma olen juba kolme ja plaatrega nüüd olen kõik 100% läbi teinud, et siis nagu ei, väga ei viitsi, aga ma ei tea, võibolla see kuuenda, mulle see kuuenda nagu see temaatika veits meeldib. Ja see Kuuba vibe on nagu, kui sulle see peale läheb, siis ei ole nagu probleemi. No vaheldus midagi teistsugust, jah. Aga ei, ma jah, maksan Ubisoft plussi, et 14 eurot ja mängin seda kuu aega. Konsoolidel võiks ka see teenus olla, et sa maksad kuu tasu ja saad mängida. Mu käsi küll ei tõuse, et seda 60 eurost ostan. Ta on 70 või 80 isegi. No, 80 vist on nüüd. Jah, seda enam. Et, pigem 14 ja mängin kuu aega, unustan ära ja on kõik. No jah. Nii on. Teine asi, mida ma olen mänginud, on Alan Wake Remastered. Oh my God. Kuidas on? Ta tuleb ju millal välja? See on väljas. See on väljas. Okei. Okay. See on väljas. Mm-hmm. Viiendal tuli välja. Mm-hmm. See näeb ilus on välja, see on Alan Wake. Mm-hmm. That's about it. Ma mõtlesin, siis kui ma hakkasin mängima, siis mõtlesin, et prooviks natukene, et ma väga palju viitsi, siis mängisin esimese leveli läbi. Mm-hmm. See on nagu seda 600 seksiooni. Plus siis need DLC-id ka. Aga jah, nagu rattaga sõitmine, et kui sa nagu korra sadulusse istud, siis tuleb kohe meelde ja mm-hmm. mõnus. Ja näeb lihtsalt parem välja. Ja näeb ilus, ja mõnus siis välja. Põhimõtteliselt uus jalgratast lihtsalt. Jah, mm-hmm. Soomlased leiutasid jalgratta mm-hmm. uuesti. Ja, tõsi. Oot, aga Alani nägu on saanud kriitikat vahepeal. See uus nägu tähendab. Yeah. Ja palju sa sellepärast vaatas seda nagu ikka või? Selles mõttes, no katsiinides, aga minu mõnelest Alani nägu ei ole kunagi mitte kriitikat saanud. Ja ma tahtsin sama öelda. Tema vana nägu sai täpselt samamoodi, et nägi välja lihtsalt nagu mingi selline puine tüüpne. Yeah, yeah. Et nüüd just öeldakse, ta ei näe välja nagu vana Alan Wake. Yeah. Kus sa isegi... vana Alan Wake'i vaadanud? isegi, isegi vana Alan Wake'i näinud välja. Jaa, põhimõtteliselt jah, mõte on sama. Okay. Aga siis jaa, selle ma peaksin küll ette võtma. Nostalgilistel eesmärkidel, ütleme nii. Mm-hmm. Aga teda jah, töötab üllatavalt hästi ka aastal 2021. Mm-hmm. Ja on, ütleme nii, et on põhjust nagu siuke oodata ja loota, et tuleb ka Alan Wake 2. Mhm. Arvutil on ta Epicus ainult vist. Vist peaks olema küll, sest Epic on ju välja enda. Neil. Okay. Ei, noh, võtan ette. See oli päris huvitav panev kogemus, mm-hmm. eriti lõpupoole. Kus ta, plus ta nagu ei kesta ju ka nii palju. Vaatame kohe. Mingi 10 tundi. Sinna kanti. Okei, teel see ka. 11. Completionist on 26, aga see tähendab mitu läbimängimist minu mõelest, sest osad asjad on kõige raskema raskusastmetel ainult saadaval. Okay. Ja need DLC-id on mingisugused kahetunnised laksud maks. Nii et normal jonks. Aga jah, Alan Wake, kindel soovitus, Far Cry 6, soovitus Tärniga, et kui teile meeldib Far Cry ja Ubisoft. Mm-hmm. Selge. Mm-hmm. Mõlemad meeldime. Mitte nii, et üks meil teine mitte. Mm-hmm. Näe. Ma ütleks Sooniku kohta sama. No nii. Lõpuks sain oma Sonic Ultimate Colorsi kätte Nintendo Switchile.
ütleme niimoodi, et õnneks mina ei ole seda kogenud, mis internet koges Switchi peal, et see mäng oleks nagu väga katki olnud. Ja, muutus lausa meemi materjaliks. Et seda ma õnneks ei ole kohanud. Noh, ütleme niimoodi, et mäng jookseb hästi, ta on suht sama nagu iga teine Sooniku siuke platvormi, mis mäng, et siuke tore lõpus mäng. Mis see siis oli? See oli mu kõht. Vaata, Steni oli. Kõlas nagu minu kõht. No võibolla olid mõlemad kõhud. Otsustage ära, kumma kõht oli. Sünkisime ära. Teil kõhud hakkasid Sooniku peale. Soonik sööb neid kredi chili dooge. Chili dogs. Aga ei, selles suhtes mäng näeb ilus välja, mis võibolla nii ilus välja ei näe, on vaheklipid. Sest need tunduvad täpselt, et on Nintendo Wii ajast jäänud samaks. Et seal ei ole mingit remasterit nii-öelda seda remasteri osa saanud, aga ülend on väga, väga ilus Switchi peal ja suhteliselt stabiilselt jookseb 30 fps ka, nii et ei ole mitte midagi nagu halba öelda, et on siuke, kuidas ma ütlen, siuke hea keskpärane mäng siis. Mm-hmm. Nagu sa Far Cry kohta ütles, et kui sulle Sonic meeldib, siis see mäng sinule, kui sulle Sonic meeldib. Kui sa tahad minna kiiresti, ja. Siis on Sonic sinu jaoks. Ja. Ei, selles suhtes on positiivne, et need maailmad on hästi lühikesed tegelikult. Et kui sa tahadki siukest kiire mängitavusega teost, siis see on siuke hea. Teed paar minutit ühe raundi ja on tehtud. Sama on ka tegelikult Super Monkey Balliga. Sain täna salvestamise päeval mm-hmm. siin selle kätte ja tegin esimese maailma juba läbi, et see on hästi lahe, kuna ma varasemalt ei ole seda seeriat mänginud ka, siis nagu mingit nii-öelda nostalgia laksu mul ei olnud, aga mäng ise on ülimalt lõpus, et minuti ajaga peadki võimalikult palju banaane kokku koguma kaarti peal mm-hmm. ja siis iga kaart on sul selline, et ta nagu teeb võimalikult palju, et sa ei saaks neid banaane kätte, ehk siis takistustega rada. Ja minut aega ja siis on nagu ühe raja läbimiseks ka. Mm-hmm. Hästi lõbus on. Hell Studios. Diablo 2 puhul näiteks on ikkagi sama. See nagu konsooli port on, ta on mängitavuselt väga hea, ta on väga hea mäng, aga siuke tunne on, et Blizzard lihtsalt vist, ma ei tea, unustas online sinna teha või... See on tehtud ilmselt, aga unustas tööle panna. Jah, et selles suhtes, et jätkuvalt on see probleem, et ühtegi teise inimese loodud siis serverit ei leia. Ja selle üle kurdavad kõik kreditid ja kõik muud kohad. Et ma ei tea, eks näis, mis sellest saab, võibolla kunagi 2-3-4 kuu pärast või aasta pärast saab öelda, et kuulge poisid nüüd töötab. Aga... Ja see jätkuvalt on miski, mida Blizzard ise pole nagu kommenteerinud? Ei ole silma ajanud, jah. Ma ei viitsi neid Battle.neti foorumeid ka lugema minna, sest see on siuke prügi lugemine. Ei, ma olen täitsa usun. Aga on see miski, millest on nagu mängusaidid kirjutanud? Ei, see on nagu, see on üldse siuke, noh, ma saan aru, et Diablo on originaalis on ta ikkagi nagu arvutimäng ja inimesed ilmselgelt mängijad seda arvuti peal rohkem, aga ma ütlen ausalt, et konsooli peal on ta väga hästi tehtud ja ei jää kuidagi nagu alla, võibolla okei, mängitavuse mõttes kriitika nool oleks inventori manageerimise osas, et puldiga on seda veits tüütu teha. Aga kõik ülejäänd on väga okei. Aga ei tea, selles suhtes ma tahaks väga loota, et nad ikkagi selle online osas võtavad nagu midagi ette. Sest aga kes olid ka ainuke mängija seal konsooli peal? Ei ole. Kõik on arvuti peal. kõik kuskil mõel. Jah, kuule, see... Sul on 3 konsooli platvormi, kuhu see mäng on toodud ja sa tood öelda, et... Okei, 3 mängijad siis. Ei. Erinevate konsoolide peale. Kõik olen mina. Iga konsooli peale ostis. Ei, ma ei usu ka, ma olen siin mingi suurem probleem. Aga noh, mõtlen, et eks näis. Et selles suhtes jah, et remasteri mõttes on ta nagu väga hea mäng. Aga just see multiplayeri osa on siuke prügikast, et ootame ja vaatame.
aga võtsin üle pika aega Battlefield 5 ette. No nii. Eks siis, oot, mis aastal see 5 tuli, 2018? Battlefield 5 release oli aastal... 2018 november. 10. September. See on nüüd see neljas. See on viimane. Aastal õige. See on viimane osa, eks? Jah. Jah, jah. Ma põhimõtteliselt ei ole teda sellest ajast näppinud, kui see välja tuli, siis korra mängisin ja pettusin. Nüüd ma võtsin uuesti ette ja ma olin väga positiivselt üllatunud, et see mäng on väga palju arenenud. Boah! Ta ei ole enam nii katki. Ja isegi mängijad seal on otsustanud seda, et mitte ei tiksu kuskil kaardi ühes nurgas ja snaipritega, vaid ikkagi nagu mängitakse ka. Ikka nagu mängitakse ka, et selles suhtes on hästi, hästi tore oli see, aga aga need matchide pikkused on jätkuvalt liiga pikad. Pool tundi. Okay. Seda on sipa palju. Palju, oota, mis servid sa mängid? Palju seal kokku rahvast on? Ma mängin Conquesti mängulaadi, kus on 64 mängijat, ehk siis 32 versus 32. Ja siimane servid on nagu täis? Jaa, Battlefield 4 on täpselt samamoodi. Okay. On need Conquesti mängulaadid on alati rahvast täis. Oota, neli? Tuletame meelde. Ah, tuleb meelde. 2013 aasta mäng. Ja jätkuvalt on väga aktiivne see kommuuniga. Neli oli see, mis tuli peale kolme vaata. Enne ühte. Ja enne ühte, just. Pärast ühte. Ei, Battlefield 1 tuli ju pärast nelja. Just. Ja siis tuli viis. Ja. Et numbrid on hästi... Ja nüüd tuleb 2042. See on nagu väike auk on vahepeal. Ja siis tuleb kuus. Oota, kaks oli hästi vana mäng. Oota, vaatame palju siin. Kohe vaatame, mis see osad väljas on. 1942 oli esimene. Siis tuli Vietnam. Siis tuli 1943. Aga see oli vist ainult konsoolidel. 360 peal oli kindlasti, jah. Vaatame. Siis tuli 2. Siis tuli see 2043. Ei. Või 2040 või mis iganes need osad olid. Oota, kas see uus... Numbrilised, ma mõtlen ainult numbrilised, aga Vietnam oli seal teine. Ja. Battlefield 1942, Battlefield 2, Battlefield 2142, Battlefield 1943, Battlefield 3, Battlefield 4, Battlefield 1, Battlefield 5, Battlefield 2042. Siin vahepeal muidugi Bad Companyd ja Heroesed ja Kureti Maa onlineid ja mis iganes asjad veel. Muljalt avaldav. Jah, Battlefield Heroes oli pärast ära. Mis see oli üldse? See oli see... First person matter. Ei, see, kas see üldse mitte see mobiili. Multika tegelastega? Jah, õige. See oli ka tasuta, jah. Minus küll, jah. Jah, see oli mingi mikromaksatega vist suht esimesi. Jah, seda mingi mängis, mis on pärast ära. Mingit seos Battlefieldi tal ei olnud küll, aga... Väga ei olnud. Ega see peagi olema. Battlefield Hardline, nagu mis kuriti seos seal sõjaga oli. Mis see siis Hardline? See oli see, kus olid mentalid. Võmm. See on online siis? Ei. Online oli ka, jah? Ei, online oli ka sellel, jah, aga see oli ikka nagu selline klassikaline, et sul oli single player ja multiplayer. See online, ma mäletan, mulle meeldis tegelikult. Et sa said varastada mingit manti kuskilt sealt raha ilmselgi, et siis pangast ja siis pidid ära põgenema politsei sind. Üks tiim oli politseinikud ja teise olid siis... Cops and robbers põhimõtteliselt. See oli päris, päris fun. Päris hea. Hästi väiksem mapid oli, ma mäletan. Võimalik. Ei peagi alati suure toome, sest Battlefield 5 on ka kohati see, et see kaart on nii suur, et sa ei viitsi seal kogu aeg ringi joosta. See lihtsalt ei viitsi nagu. Aga tõest punktist jooksme siin mängi juba läbi. Ei, seal pigem selle mängu teema ongi see, et vaat, sul ei toimu nagu otseselt lahingud igal pool, vaid seal ongi see, et mängijad nagu kogunevadki ühte punkti kokku ja siis hakkab seal madistamine. Titanfall 2 oli ka see teema, et seal olid üli suured kaardid, noh, Titanfalli mõttes. Ja siis see action toimus ainult kuskil ühes nurgas. Oli küll, jah. Ma mäletan ka, et seal ei tekit kunagi seda momenti, et sa spoonid ja siis kohe action on näo, sa surma kohe. Action nagu, tüütis on põhimõtteliselt. Sa pidid kuskile nurka jooksma, et siis selle on jõuda. Nurga action. Jaa, nurga action oli see. Boe! Istu nurgas.
aga jah, kui ma Call of Duty online'i tööle pannud, siis on küll umbes selline tunne, et action alati seal, kus mina spoonin, et ma saan kohe surma. Uh-huh. Et isegi ei jõua nagu relva kätte võtta. Isegi jõua sihtida juba on kuul päeas. Okay. Mees, ma jõua isegi sihtida. No see on siuke jälle teine äärmus, et no, ei, läpselt, sa spoonid ja saad kohe surma. Et see üks on see, et sa aeg otsid taga lahingut, teine on see, et kogu aeg tank näos. Et... Just. Mm-hmm. Ta aika ja maika. Aga Ragnar. Kütla. Let's go. Tegin Life is Saints True Colors läbi. Esimene asi, mis ma tahaks öelda selle kohta. Eelmisel korral ma seda kommentaari teinud. Sest sa ei tahtnud spoilerit ja see ei ole nagu mitte spoilida, aga point oli see, et üks nii-öelda lahendus oli tagasi vaadates kõige fucking obviousim asja üldse. Aa, sa mõtled seda, et kes yeah. on paha või? Jah. Jah, oli küll. See oli tänu selle LARPi episoodile. Vähemalt minu ajaks. Või oota, kas ma mõtlen sama asja praegu või? Jaa, ma okay. isegi mõtlen selle pärast, aga see oli lihtsalt nagu liiga kahtlane. Jah, enne ma juba esimese kahe episoodi väga suss oli kahes, jah. Põhjal kahtlustasin seda. Siis kui see LARPi episood tuli, come on, tannate kogu asja ära. Kes on paha, kes on hea LARPis selles fantaasia osas põhimõtteliselt. Ja siis mul oli see, et ma nüüd tean, kes on paha, ja lõpust tuli välja, kes on paha. Ah, okei, okay, ma tehtsin seda juba viimased kaks episoodi. Aga see oli okei, okay, sest mulle mängi meeldis väga. Umbes 18 tundi mängisin kokku ja siis mul jäidid igas episoodis mingi 3-4 asja tegemata. Ma isegi vaatan, mis on tulid. Ja siis Wavelengthsi DLC, mis tuli 30 september, selle peale läks mingi 4 tundi äkki. Mis mulle ka väga meeldis. Täielik fanservice kõikidele nendele, kes on siis esimese osa fännid ja Before the Stormi fännid. Sest on Steffi lugu, Steff, kes on ära kolinud Arcade Bayst. Mängu algus saad valida, mis sa tahad, et juhtus Arcade Bayga. Noh, mina valisin selle hävingu, noh, nüüd me võime vist paljadada. Ja. Mina valisin hävingu ja siis see lugu ongi tegelikult siis Steffi nii-öelda ülesaamis lugu sellega, mis temaga juhtus. Ja miks sa valisid hävingu? Miks sa valisid Arcade Bay hävingu? Sest ma valisin armastuse. Tast lihtsalt, et Max saaks enda hot lesbian seksi. Põhimõtteliselt küll. Ragnar just ütles sellise hääletooniga loomulikult. No come on. Obviously nagu. Päästad linna süütute inimeste, kes on kõik toredad versus seks. See ei ole valik. Kõik inimesed ei olnud isegi nii toredad. Jah, seda küll. Aga True Colors kohti mõttes küll seda, et see on tegelikult see päriselt teine osa, mida ma oleksin tahtnud teise osana mängida. Mitte see Life is Strange 2, mis välja tuli. Mitte, et oleks nüüd kohutu mäng olnud see teine osa. Pigem ta oli nagu raskeli sinna sisse minna ühe poolt ka sellepärast, et noh, sa pidid ootama 4 kuud, et iga episoodi järel. Teine asi oli ka siis see, et noh, lihtsalt kõik uued tegelased, uus koht ja kõik see, et sa pidid uude nagu maailm sisse minema. Aga kui sa nüüd mängid umbes niimoodi, et sa mängid kõigepealt Before the Stormi, siis mängid Life is Strange 1 ja siis sa mängid Wavelengthsi ja siis True Colorsid, siis see on nagu perfektsed 4 osa põhimõtteliselt, mida järjest mängida. Siis nagu täielik korralik tervik. Eriti Wavelengths episood, mis selle kõik kokku seob. True Colors on täpselt samas vaibis ka. Sama väike küla, jälle traumaga inimene. Suurim vahe muidugi on see, et see trauma ei ole mängu alguses, et siis ei teki talle võime, et tal on kogu eluks suur trauma olnud. Ja see on tekitanud tolle võimed, mida ta ei ole kunagi mõistnud ja siis leiab endale inimesed venna, kes aitavad tolle võimed mõista. Muidugi ta ei kasuta neid võimed muidugi kurjasti ära, sest on efficiency maailm, kõik on hästi toredad ja head inimesed. Ja siis tuleb välja, et pooled tegelased pole head ja toredad inimesed. Kõik mängivad, et nad on head, aga tegelikult on mingi kurjus sul pinnal nagu peidus. Ja jääb mulle küll, et sa võitled seal selliste suurte nagu rüütlitena võitled mingi suure korporatsiooni vastu, aga siis tuleb välja, et see mädasus on ikkagi nende kõige ilusamate ja toredamate inimeste kinges kuskil peidus. Aga lõpuni meeldis. Ma ei saagi nüüd öelda, mis ma valisin. Mis saan ma? Oota veel sellega. Ja ma ei spoilerda. Aga see lõpul nagu reveal, mis LARPi episoodis, mis oli siis kolmas oli juba teada, see mulle meeldis. Ja see valik, mis ma tegin, mulle ka meeldis, siis pole midagi nagu julmemat ei olegi kui see, mis ma tegin sellele tegelasele. Ma ei saa täpsustada, mis ma tegin.
aga see on päris , päris julm , mis sa saad teise inimesele teha pärast seda , mis ta on kokku keeranud oma , oma eluga . jätsid mahad ? Ei , no ma räägin teile pahast tegelikult , aga jah . aga ikka jättis maha . jah . no põhimõtteliselt küll . ja , ja Wavelengths leiab aset ainult , mis sa ütlesid ? kuule saadet tagasi , saad teada . et Wavelengths leiab aset ainult selles plaadipoes , mis on päris äge . mängis läbi või ? Ma ei ole jõudnud . ma ei taha rohkem spoilida , aga jah , ta on ainult plaadipoes ja selles , selles stuudio , raadiostuudios siis , kus siis Steff õpib olema raadiodiskor , mis on päris fun . mis plaadi sa ostsid poes ? Seinaplaadi . Steff ise ei ostagi ühtegi plaati . Varastab . et ta müüb neid . mängu jooksul keegi ei osta ühtegi plaati poes . ma ei tea , kuidas nad üle peavad seda poodi . miks sa naerad ? baasmängus saad ühe plaadi osta . ei oota , sa isegi ei osta seda , sest ei , ostad ikka . sest seda hold itakse , aga sa maksad raha sellest . maksad või mm-hmm. ? Ah, maksab jah , jah , jah , jah . no vot . aga Wavelengths siis jah , keegi nagu ühtegi plaati ei osta . aga jah . ta kestis 4 tundi ja ma ei tundnud üldse , et ta oleks kuidagi veninud ega midagi , et see Steffi karakter on nii tore ja tema hääl näitleja on nii hea . ja kõik see Arcadia Bay siis seosed tulevad tagasi , mis on väga hea fanservice . ei tea , minu arust fantastiline , üks aasta paremaid mänguelamusi vabalt . et täiesti kõik see , mis Life is Strange 2 ei olnud , ütleme nii . ja Tech9 vabalt teeks edasi neid mänge , see , nemad on need õige , parem isegi stuudios etaseerit jätkama kui Dontnod . kuigi Dontnod on öelnud , et nad isegi jätkaksid , aga Life is Strange'i õigused kuulavad kellele ? Square Enixile . ehk siis see ei ole nende otsustada kes seda asja teeb või mitte . et nad võivad teha , kui tahavad , aga Square Enix võib öelda , et Tech9 teeb mingit seda True Colors 2 või mis iganes asja edasi . kuigi ma ühel hetkel ootan , et Square Enix kuulutab välja mängu , mis toob taga kokku kõik nende karakterid , vaata . Life is Strange 2 vennad , ühe tegelased ja siis True Colorsi vennad , kus hakkavad koos vennahoed , hakkavad koos kõik võitlema siis mingi . ja siis lampi need kuradi Twin Mirrori tüübid ka . ja , ja Twin Mirrori ja siis Tell Me Why ka siis . nii , et Tell Me Why . For the lols lihtsalt tuleme kokku . suvaliselt kõik on üks ja sama siit niikuinii . nii-öelda . aga jah , on kõik . tore , tore mäng küll . oota , Twin Mirror oli . Dontnodi see . Epiku mäng . Dontnodi mingi tüüp läks mingisse kaevanduslinna tagasi , kus ta oli kunagi elanud ja siis seal oli mingi mõrvamüsteerium . Okei , aga see Tell Me Why oli see , kus olid kaksikud , eks ? jah . Tell Me Why oli päris hea . Twin Mirrorit ei ole mänginud . see ei olnud nii hea . Okay. see oli nagu siuke peaaegu nii halb , et on hea . Okay. sa vaatad , what the fuck , nagu mis see rämps see on . no tundub , et Dontnod praegu ju vihjab sellele Vampir 2-le ka . Nende Facebooki feed'is . aa jaa , see on ju ka nende mäng , jah . õige . mina ootan endiselt Remember Me 2-t . ei . ei . ei . Need olid mängud sel nädalal , järgmisel nädalal juba uued muljed , enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu Join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi ja ligipääsu ka mustale saatele , sel nädalal mul oli meeles uus episood üles panna . Sellele nupule on vajutanud juba Kadri , Mihkel , Heiki , Jutlustaja , X , Rasmus ning kõige verivärskem tulija Antks . Ja, meil on uus join ja. Jah , kelle , kelle meili me ka enne ette lugesime ja. Ja muidugi tänu soovid ka Henrile , kes YouTube'is sisu kordi loob aitäh teile kõigile level1.ee sealt võite leida artikli Leho uus vastasseis kirjutas mängudest Blood ja Shadow Warrior klassikalised ja kui on hästi läinud , siis seal peaks olema ka minu Far Cry 6 tekst youtube.com/level1.ee taaskord , kui on hästi läinud , siis võite sealt leida kas juba praegu või kohe varsti Far Cry 6 video ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad 8. oktoober Metroid Dread Switchi peal Tetris Effect Connected Switchi peal väga hea ja Nintendo Switch OLED konsool mis on täitsa asi mis on läbi müüdud jah , mis on kallis aga läbi müüdud aga väga ilus ekraaniga
8. oktoober see. 11. oktoober Book of Travels Steam Early Access, PC obviously. Ning 12. oktoober Back for Blood, PC, PlayStationid, Xboxid. Oh jah. Ning 14. oktoober The Rift Breaker, PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S, Dungeon Encounters, PC, PlayStation 4, Switch. Ning vastuoluline Aeon Must Die, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Oh jah. Ai, ai, ai. Kas te plaanite mängida seda? Ma ei tea, ma olen kahe vahel. Mm. Tahaks teada, mis sellest nagu lõpuks kokku on saanud. Ma arvan, et selle puhul tuleb kindlasti arvustada jõudata. Õnneks ei ole väga kallis mäng. Mm-hmm. Mingi 15 eurtsi vist oli. Mm-hmm. Ja. See on nagu see, et tahaks nii-öelda oma kodumast uudet toetada. Aga samas, võttes arvesse neid jutte, aga võttes, siis ei tahaks neid üldse toetada. Selles suhtes, et vaata, kui Diablo osas on, oli see nagu dilemma võib-olla, et noh, Blizzard ja seal need näpärdamissüüdistused ja mm-hmm. vaat not veel, et siis noh, ma saan aru, et selles suhtes see on ka siuke raske juhus, aga nagu see, et inimesed vist ei saanud isegi palka seal. Mhm. Et see on natuke, no okei, okay, see on selles suhtes. Siis siin ju vahepeal oli see case, et ma ei mäleta, kas see oli PlayStation või Focus Home lehelt YouTube kanalilt võeti see trailer autori õiguste rikkumise eest ära, sellepärast, et see oli ka vist üks nendest endistest töötajatest, kes ei olnud nagu enda tööst raha saanud ja siis ta nagu tema tegi selle kleimi. Okay. Ja see oli päris näljakas. Et ma nüüd ei tea, kuidas need lepingud asjad on, et kas need inimesed, kes nüüd raha ei saanud, et kas need nüüd tagantjärjele saavad. Mm-hmm. Et seda oleks päris huvitav teada. Või kas nad on märgitud kreditsites ja värkides. Kas nad on nüüd see loojateks märgitud. Mm-hmm. See on täitsa huvitav. See on huvitav ja keeruline situatsioon. Vastukaaluks sellele, teoreetiliselt peaks olema saate ilmumise hetkeks üleval juba siis Aeon Must Die endiste arendajate uue studio Mishra Gamesi uue mängu Immortal and the Death That Follows esimene trailer. Mis see studio nimi oli? Mishra Games. Mishra Games. Mishra, no ma ei tea, kuidas sa öeldad. Sorry. Mishra. M-I-S-H-U-R-A. Oda Limestone Games oli see eelmine ja nüüd meil on Mishra Games. Mm-hmm. Ja ma mängu tööl kohtasin seda Antonit, kes ütles, et et selle endiste tegijate siis uue studio nimi on kuidagi riff või selline solvang Limestone Gamesil, aga ma ei saa praegu aru, et kuidas see on nagu riff või solvang sellelt nimelt nagu Limestone Games ja Mishra Games. Ma ei saa lihtsalt aru sellest. Aga ta ütles, et see nimi nagu uuele stuudiole pandi jah, seoses sellega, et see nagu mõnitab seda algupärast nime, aga võibolla see mingi inside joke. Võimalik, ainult jah, omad inimesed saavad. Võimalik see keel, mida me ei oska. Mm-hmm. Aga ma pigem ostan siis nende mängu, kui ostan Aeoni. Et hoidki endale see. Hoidki endale! Jah, aga samas on jällegi see, et see mäng võib väga hea olla. Jah, aga mis hinnaga? No, ütlen, ma praegu lähen pigem nagu ootaks veel, sest nagu need muljed, mis nendest dokumentidest on läbi käenud, siis ei andnud nagu lootust, et see nii hea on. No jah, väike seda on taane krap veel ka. Mm-hmm. Et ta nagu võibolla on tahumatu. Eks näis, eks jah, tehke nii, kuidas teie enda südame tunnistus lõpab. Mul Diablo 2 puhul oli puhtalt lihtsalt see, et kuna see on läbi aastate minu lemmik mäng on, nii et siis tunnen sitasti, kuid mulle meeldib see. Mulle meeldib, kui halvasti mäng tunnen konstantselt. Sutkud läbi sita, aga kurat sulle natukene meeldib üks element seal. Siis ei, see mäng mulle meeldib. Okay. Mäng meeldib. Selge. Aga Back for Blood mängite, hakkate mängima kohas. See on Game Pass siis nii, et jah. Seal ei ole küsimust. Eks siis PC omast on nii ei ole, me väiksem maksma tema ees mingi 60 eurot veel. Okei, Pass. Ja ma arvan, et miks sa ei kasuta Game Passi? Sest ma pakun, et ta ei ole PC Game Pass. Vaatame kohe. Eeldad, jah. Back for Blood. Alles rääkis mingis mängus, mis tuleb ka ja kohe teda ei ole seal. Kui ta kohe ei tule, siis ta mõne aja pärast tuleb. See eks saaks ma oma ära mõtlen seda mängu. Kuule, sa ei ole isegi neid uusi mänge. Resident Evil Village oled läbi teinud? Ei.
mida fucki? Äkki, isegi Sten tegi äkki oleks selle. Aeg. Ja isegi mina sain hakkama. Ja. Mai see pooleli või? Ma arvan, et see on suhteliselt kaalukas argument. Ma suutsin ületada ennast. No sa pidid osma mingi 10 paari uusi pükse ka. It was worth it. Kalliks maksma see kogu meie elamus. Võtad see oli elamus. See oli milline elamus, jah. Ei, ma teen ta läbi mingil hetkel elus. Siis sul on veel mänge Biomutant. See oli ka mäng. See oli ka mäng. Jeesus Kristus. Mul tuli see lihtsalt meelde praegu. Jah, jah. Appikene kui palju. Keel jõhtu põtsin, et mängiks seda, aga siis ma võtsin filmi hoopis. Ta vist ei pidanud hea mängi nii või olema. Ta pidi olema lihtsalt tahumatu natukene ja sükkene... Back nii. For Blood on PC-il ka Game Passis. Day One. Okei. Vot siis. Säh sulle. Kookimoosiga. Anyway, räägime uudistest, hakkame sisu tootma. Lõpuks ometi. Vai, kütame sisu nüüd. Kütame sisu. Praegusel hetkel, kui me seda saadet salvestame, ei ole seda veel juhtunud. Aga tõenäosus, et see juhtub, on olemas, et Ubisoft kuulutab välja uue Ghost Reconi mängu. Ok. Seal on nupp. See või? See oleks nagu Breakpoint 2 või siis... See oleks, kuidas ma ütlen, naasemine juurte juurde, sest väidetavalt on see first person, väidetavalt hülgab see avatud maailma kontseptsiooni ja Ghost siis... Ghost Recon ei ole juurte juures kunagi first person and... No võibolla ta teeb, no jah, nagu võibolla ta teeb natukene sellist taktikalisemat olukorda selles mõttes, mitte nagu first person. See ei olnud see element, millele keskenduda. Ma mängib first personiga nii nagu game, see Wildlands ja siis Breakpoint samamoodi ju. Jah, ja... Okei. Ja need eelnevad ka tegelikult on nagu kasutanud seda perspektiivide muutmist. Et mängitavus ise on kolmandisiku vaates, aga tulistamine kohata saab valida üks. Aga pigem jah, nagu see naasemine juurte juurde on selles osas, et see on mitte nagu avatud maailma, aga see on nagu see lineaarsemad levelid, väiksemad sellised sandboxid. Kui see on vastab tõele, siis ta leiab aset Vietnamis. Tänapäeva Vietnamis. Ah, ma tänatud. Ja Battlefield Vietnam. Vietnam nagu milleks nagu. Ja, ja Ubisoft Pariis on siis selle arenda. Ootame ja vaatame. Kui see tuleb selline nagu vanasti Ghost Reconid olid, siis... Siis on lootust. Siis on lootust. Mhm. Sest aga meil ei ole tõesti vaja järjekordselt Wildlands või järjekordselt Breakpointi, mis on jälle nagu katki koha alguses või tühivega alguses. Ja... No Wildlands oli okei. Okay, no Wildlands jah, aga lihtsalt okei, okay, ma olen ikka karm. Aga see Breakpoint oli küll umbes, et see breakis mind lausa seda mängides. See droonisüsteem nagu lihtsalt viitsi. Aga kus on Sam Fisher? Jah. Surnud. Ja maha maetud. Ota Michael Harris saada elus. Ma arvan, et see on Eevesi shitlistis. Selle asemel nad teevad selle Ghost Reconi, siis Division Heartlands. X-Defiant. See mingi sellise free to play mingi first person shooter. Siis, mis on nii nagu siuke mashup kõikidest Ubisofti mängudest. Mis on ka Tom Clancy selles universumis. Eks siis nagu fuck it. Ja tuli meelde täna, et neil on ju jätkult see kordi Hyperscape eksisteeri. See mootorata... Ei, see on Trials. See on Battle Royale, mida me mängisime kunagi. Issand. Korra. Selle ma olen juba ära unustanud, et see eksisteeris. Jah. Nii et toodavad lihtsalt samu mänge. Nii et eks näis, mis sellest saab. Kas seda saab? Kui nad teevad midagi sellest väiksemat, aga samas ägedamat, siis ootan väga. Rääkides väiksematest ja ägedatest mängudest, kas sa oled mänginud The Touristit? Sest see on fucking äge. See Johnny Deppi film? Ei. Ei. Indie mäng. Indie mäng, selline seiklusplatformer voxel graafikaga. Ei ole mänginud, aga vist ei ole siis isegi kuulnud tema. Soovitan, sest see on jõhkralt äge mäng ning see jõudis hiljuti PS5 peale
ja nüüd sellest sai esimene 8K resolutsioonil jooksev mäng PS5 peal. Kuigi see, mis ekraanile jõuab, on 4K, sellepärast, et PS5 ei toeta 8K-d veel. Ja sul on nagu karbi peal on see 8K tugi olemas, aga sul ei ole nagu sisse vätsitud. Siis ta ei ole 8K mäng. On, nagu ta nagu, see resolutsioon. Sisemiselt jookseb selle resolutsioon. Oota, te tahate mulle öelda, et see on suur saavutus, et mingi voksegraafikaga mäng on 8K-s või? No, kind on. Ära naera fucking elitist, no. Ei, mida sa mingi voksegraafikaga indie mänge on 8K? Mine, suur asi tähtsalt. Mine kõigepealt mängi seda. Mina mängi siis... Cloudbanki, mis on ka voksegraafikaga, mis jookseb kuradi isegi full HD-s nagu siit. No, see Cloudbank ei oleks nagu erine samm tuleviku suunas. Sa tuled enda klaviatuuri peale, kui sa mängid seda. See on nii hea. See on nii hea, kurat, ta annab puhastada. Sa võtta mingi vanaklaviatuur ja siis esimeseks. Ja viska pärast prügikasti. Ja pane tüli kaamele otsa. Okei, jah. Ei, see on tore muidugi. See oleks nagu ägedem ja võimsam oleks see, kui mingisugune RDR 2 oleks 8K-s PlayStation 5 peal, kui et mingi voksgraafikaga indie mäng. No see näeb ikkagi juhkralt hea välja. Mm-hmm. Need voksid? Jah. Tees 8K-s? Jah. Isegi 4K-s näeb aga hea välja. Jah, see nägi isegi 4K-s välja, jah. Kui me peame mingi videot vaatama, ma ei usu teid. See on nii krisp. See on juhkralt krisp. See ja see nägi, see tuli Switchi peal esimesena välja. Juba seal nägi see hea välja. Mm-hmm. Nagu see studio on nagu juhkralt hästi osanud seda optimiseerida ja pigistab nagu kõik välja sealt. Okei. Vabandust, jah, mingi elitist minus lõi välja, et ma pean nagu tegi. Ma arvan, et sinu 3080 kõngeb selle mängu all. Jaa, seda ma usun kindlasti. Seda ma usun kindlasti, jah. Oota, kas PlayStation 5 ei ole patchitud sisse seda siis? Ei. Nagu ka see välise, mitte välise see, mis see lisa kõvaketa asja oli ju pidi tootama, kuni seda sisse patchi. Et nagu hiljuti oli ka mingi intervju laadne toode, kus Sony vinnad just tead, et meil on veel nagu sitaks asja sinna juurde panna. Aha. Et on nagu, on mida oodata. Millal PS5 konsoole saab niisama aasta. Seda ootaks kõige rohkem. Suvalises see chipi probleem. Shortage kestab umbes 6-8 kuud veel AMD tegevjuhi sõnul. Okay. Et nagu, et siin on 2022. Võibolla lõpus, võibolla nagu jõulude ajal. 2022 on siuke, et tavai, ostame. Isegi Xboxiga ei ole nagu väga hästi, sest Microsofti lehelt ei saa ka tellida. Jaa, aga need mõlemad kasutavad vaata AMD asju, nii et... Täpselt samad on need. Mm-hmm. Ja ma pole jälginud vahepeal, aga pakun, et graafikagraadi hinnad on endiselt hullumeid. Jaa, tõenäoliselt. Kõik on pekkis. Rääkides asjadest, mis on pekkis, siis Sony lisas paarile mängule võimaluse seda proovida PS5 mängule. Konsooli peal. Mm-hmm. Nagu siuke trial on ju. Aga probleem on selles, et nagu meil ka ühes ühisvestluses mainiti, Margus rääkis sellest, kuidas tahtis Death Strandingut proovida, pani telefonist laadima, aga selgub, et see trial versioon kestab ütleme mingi siuke paar tundi, mm-hmm. aega hakkab käima siis, kui sa selle allal hakkab, paned laadima. Ja PlayStationi serverid just ei ole kõige kiiremad. Mm-hmm. Ja siis, kui sa paned selle kuskil tööle, sa mõtled, et ma olen koju mängima ja siis vaatad, et kõik tunnid on ära kasutatud juba, et see on lihtsalt seisnud siin. Mm-hmm. Nii et... Said ju proovida. Hästi läbi mõeldud. Eriti loll süsteem, mm-hmm. nagu ekstra loll süsteem. Väga, väga ettenägelikud. Mille peale ma ütlen for the players. Mm-hmm. For the players indeed. Neid konsooli tootjate, neid sloganeid saab alati nagu siis, kui mingi sit lahti on, saab alati puid alla lihtsalt laaduda. Mis Xboxil need lollid sloganid on? Play Anywhere on üks. Play Anywhere on põhimõtteliselt kaida... No see Game Passi jaoks. Ei, see on see... Ostan mängu, saad seda PC kui Xboxi peal mängida. Nii, vaatame. Xbox tagline on, Google annab, et Power Your Dreams. Ah jah, õige. See on Series X ja S-i see... Mm-hmm. S-i peal sa enda Dreams väga ei poweri. Või noh, tegelikult veits ikka poweri. Tea. Vaatame, kas meil on Switchil on ka midagi. Okei, Power Your Dreams on selline väga üldine muidugi statement. Oota, PS5 oli ju ka uus, see ei ole enam For the Players. Jala. See oli...
või oli Forte Player , mis ? Play has no limits . jah , Play has no, no, no kind of has okay. . Yeah. Time limit . jah , time limit . ja see ka , et kuradi pole konsooli , availability on yeah. limit . Switchil ei ole mitte midagi . Neil vist ei ole midagi , lihtsalt play and switch või ? Switch and play . noh , kind of nii on . alternatiivselt play anywhere , anytime with anyone . jah . jah , no need on siuksed . ja see töötab . jah , suvakad . Rääkides suvalisusest , siis Epic Game Store . Lõpuks ometi , me oleme kõik seda päeva oodanud . no nii mm. . saab achievement'id . erakordne . mõlemad , mõlemad . see ka . ja riitsikad ja mis iganes veel . kõik , kõik need helid . oleme jõudnud tulevikku . jaa . The future is now , old man . ehk siis kui tore , et ma saan mängida siis Alan Wake'i seal ja Achievement'id . jah , jah , Alan Wake Remastered on üks , tõesti üks nendest mängudest , mis toetab seda . At launch , need on mingid , sa saad koguda XP-d kogudes Epic Achievement eid , mängudes Rocket League , Hades , Pillars of Eternity , Kena , Bridge of Spirits , Zombie Army 4 ja Alan Wake Remastered mm-hmm. ja siis mingites mängudes on jätkuvalt olnud varem developer achievement'id , sest need olid mingid nagu mängupõhised , nüüd on nagu platvormi põhised mm-hmm. ja siis need kanduvad üle okay. so jah nojah , nüüd pole väga fun. Tühi fun, tunne , kui sa mängid Epicus mingeid mänge , et tuleb, mm-hmm. tuleb teada , et issand , sa tegid midagi . sa tegid , sa oled suurepärane inimene , sa oled fantastiline mängur mm-hmm. . Here's your big boy pants . Switchi peal mängides ei häiri kunagi see , et sul ei ole achievement'e . seda küll jah . no mõni achievement on nii mõttetu , et tuleb teada , et sa mängisid esimese tunni läbi mingi , wow , thanks . nagu . no shit . see ei olnud mingi saavutus praegu , ma mängin mängu ja niikuinii , et . Kusjuures , kui ma Xboxil korra Diablo 2 proovisin , siis ma sain selle poole tunni jooksul , mis ma mängisin , sain achievement'i selle eest , mis oli ultra rare achievement või mis neil see yeah, kõige kõrgem on . teemant , siis kui keegi mängi mängu . Panin selle kuramuse gemmi või asja panin socket'iga armorisse . Damn son . sain selle eest ultra rare . aga siis ei olegi väga ebatõenäoline see , et keegi ei mängi Xbox'i peale , sellepärast sa ei leidnud inimesi . ja Switch'i peale . Switch'i peale mm-hmm. . Switch'i peale mängi lihtsalt sellepärast , et achievement ei ole , keegi ei viitsi nagu mängida . Mm-hmm. Miks ma panen seda kuradi gemmi sinna socket'isse , kui ma ei saa midagi selle eest ? no just . miks ma tapan Diablot , kui ma ei saa selle eest yeah. midagi ? sa saad ju sisemise rahulolu , et sa oled Diablo tapnud . ei . kas see pole mitte keegi ei tea , et ma seda tegin . ei ole ühtegi achievement'it . välisvalidatsiooni vaja , mingi jaa. Süsteemi poolt , et näe , sa oled tubli . just mm-hmm. . Diablo tapmine on nagu see pilt NFT-des , aga achievement on nagu see receipt , mille sa päriselt ostad , kui sa NFT endale segid mm-hmm. . okei . NFT on mingi non-fungible token ja mingi krüptobask okay. . ma ei ole isegi süvenenud sellesse , ma ei tea , mis see on täpselt . ma tean , et see on mingi pilt , mida keegi müüb . ei , see on pilt ei ole isegi oluline . sa põhimõtteliselt maksad selle eest , et saad mingi sellise tõendi , et sa oled ostnud selle mm-hmm. unikaalse tõendi . mida teed sellega siis ? ma ei tea , oled õnnelik . paned padja alla selle mm-hmm. aga see tundub mulle mõttetu , aga tegelikult inimesed räigelt teenivad raha sellega jah ? no jaa , sest krüptos on kõik mingi siuke mullipõhine , kõik vaatavad oh my god , that's the new hot shit . nojah , ma peaksin sellest suhtumisest loobuma , minema kõik selle mõttetu situatsioonisse , et ma saaksin räigelt raha teenida , sest tundub yeah. ülemaailm teenib räigelt raha sellega lihtsalt . osad inimesed teenivad , osad mitte mm-hmm. nagu krüptoga samamoodi lihtsalt , praegu tundub , et see on lihtsalt liiga keeruline sellesse sisse minna , kes vaatab mingeid tuttavaid raha tuleb Weirdest crypto coin . Doge coin . ei , Doge coin , see on mingi cum coin või midagi siukest . mida ? jah . Coinje on näiteks olemas , nagu Kanye , aga Coinje . Trump coin ja Putin coin . Putin coin , võiks Donda mm-hmm. coin olla ka . Donda . Donda . mis siin see veel on ? Jesus , I accept .
Dogecoin ei ole nii naljakas. Ärge isegi pakkuge mulle seda. Mingi Bezocoin või? Issand jumal. Kõige kuredi lambisem artikkel. Ma mõtlesin, et siin on midagi huvitavad. Ei olnud. Väesõrnaga, need olid uudised. Juba kõik. Jah. Mõtlesin veel midagi. Siin ei olnud, ma ei leid midagi huvitavad. Kuredi... Facebook oli maas, that's the biggest news. Ja me ei saanud uudiselt leida vaata, sest Facebook oli maas. Jah. Väga raske lihtsalt minna saidile vaadata, sa pead feedist vaatama. Aga vaapa mikkeris ju. Jah. Kui just ei tule mingi ootamatu uudis, mille peale oleme ise sattunud või leiutame ise vaata sisu. Võlts uudis, fake uudis. Kule ootamatu uudis rääki, kuidas Bond on. Uus Bond. Ta on noiest Bond. Bondiest Bond. Ta näinud ei ole? Mina ei ole näinud. Okei. Sellepärast ma küsin. Ta hea. Muidu ma omaks oma arvamust. Uus Bond oli 50% suurepärane, 50% sõike, okei. Ma just selle uue Bondi valguses vaatasin lõpuks üleile Skyfalli ära. Väga hea film. On tõesti. Koos Casino Royalega kõige parimad. Mis ei ole küll mingi harukordne kokkuvõte ka arvamas, sest Spectre pole hea film ja Quantum of Solace on hea film ainult siis, kui sa vaatad seda koos Casino Royalega. Sest ta alustab mulle sest ta läheb ja sealt edasi. Täpselt. Et see No Time to Die on minu silmis nagu tubli lõpp Daniel Craigile. Ta täidab oma eesmärgi selle koha pealt, ta on ära saatmis film. Kõik muu on ilmselgelt seal nagu kõrvale heidetud. Väga vähe ekraani aega saavad. Isegi need põhipahad nüüd, kes on alati Bondidel olnud väga oluliselt. Täiesti lampask. Lampask, nad on head näitleda valitud sinna, nad näevad ägedad välja, räägivad ägedalt, kui mingi Lutsu kumman suus kogu agrami molekul, midagi aru ei saa. Aga ta ei tee midagi. Nagu Tom Hardy, mitte kunagi siit aga aru ei saa, mis ta räägib. Aga samas ta on Tom Hardy. Ja see Christoph Waltz siis Blofeld. Oli vist Blofeld. Ta ka osas midagi ei tee, et oli näha, et nad ikkagi tahtsid jah selle lõpu akordi teha temale, mitte seda, et keskendume nüüd muudele asjadele rohkem. Ja rohkem keskenduvad tema isiklikule elule ja sellel isiklule maailmavaatele kõigele sellele, et fucking 2 tundi 43 minutit ka samas. Raadio 2, see kino mingi podcast, see Lauri Kaare. Ja nad ütlesid, et see film ei õigusta seda pikkust. Okei, nad ütlesid, et see filmikagus või sa mõtled, et nad käisid seal koha peal, kus ka rääkima Raadio 2? Ei, Raadio 2 on reaalselt mingi iga pühapäev on... Jah, siis on filmikagu. Jah, filmikagu, jah. Lauri Kare ja Kristjan Kold, jah. Midagi, jah, sellised tüübid on, et nad andsid väga, väga madalad ja hinnangud sellele filmi. Andsid, jah? Kuus vist oli ja mingi... Kuus on ju üle keskmise juba. Kuulda. Bondi mõttes on see nagu eeldaks, et sa saad ikka nagu rohkem. No mina olin talle 8, sest lõpp minu jaoks töötas. See lõpu, ma ei spoilida midagi. Lõpu emotsioon just oli paigas. Ma olen kuulnud küll kommentaare, et see oli teenitud ja see ei olnud nagu usutav, aga minu jaoks nagu oli. Ma ei tea, ma olin selleks hetkes nii väsinud juba sellest filmist. Mul on nagu see pikkus sobis, sest nagu seal oli nii palju vaadata, lihtsalt juba alguse esimene episood enne, siis algustiitud on väga äge. Algustiitud ise on äge, et action on väga äge. Ta ühel hetkel võtab hoo maha ja see nagu tõesti võibolla veits härib, aga näitlejad on ägedad, nüüd on huvitav jälgida ja Daniel Craig nagu räägit active lihtsalt 100%, siis ta on endas parima. Ja visuaalselt ta näeb nii ilus välja kogu film, ta on nii kenasti monteeritud ja miks ma montaasi üldse välja toonud sellepärast, et Quantum of Solace on hullumeelselt halvasti monteeritud kohati. Ja Skyfall oli, mitte Skyfall, vaid see Spectre oli iga film. Ja natuke on tunda need Spectre jäänukid on üle tulnud, et see bloated olek. Meil on hästi palju korraga toimumas, aga me sulle midagi ei selle, et ta jääme hästi üldiseks mitme tähenduslikuks ja me ei lähe detailidesse. Sama teema oli siin uues filmis ka, aga õnneks nad teid detailidesse, mis puudutas, mis on kõige olulisem, eks siis Bondi karakter. Aga kogu see Rami Maleko karakter, mis ta siis tahtis, mis ta üldse tegi või kas see üldse oluline oli või aga see on ägedad action scenid, jah. Üks on see, ma ei ütle jällegi otsas, et mis seal on, aga seostub trepiga. Ilmselt Sten saab aru, mis ma mõtlen. Trepid seen, trepist üles minemine.
Igas filmis läheb ta kuskil trepist üles. Mõtlen lihtsalt praegu selle tšiki peale. Anna Tõrmasele. No see oli, jah, ma tundsin kui pool saali, minuga samas saali, see oli niimoodi, et ta tundsin kollektiivselt, mehe pojad siis kogu saalis. No kõik mingi istusid umbes näe. Kõik istusid saalis mingi umbes. Hold the phone. Ja seda on ka nii vähe filmis tegelikult, mis on väike spoiler sulle. Aga jah, ikkagi meeldis ja actionit jagu jagus ja kõik muusika oli tore, kuigi Hans Zimmeri muusika on seinast seina. Jah, ta on Hans Zimmer, eks siis ta on meister. Jah, aga see ei tähenda, et tal alati kõik teosed head. No jah, eriti kui ta nii palju kasutatakse, tema muusika hakkab ühelekel lihtsalt korduma. Bondi soundtrack, kes sa kuule, et põhimõtteliselt Karibi mere piraat. Hans Zimmer rohkem nagu Simmer Down. Ja sa kuuled seal peale piraatid, sa kuuled veel siis seda Batmani soundtracki põhimõtteliselt ka läbi, eriti Dark Knighti. Ja noh, ma ei tea, kas ta oli hea, ta on bombastik muusika, kas on ta hea valik, aga lihtsalt keegi teine oleks mind. Ootke, Zimmer tegi Blade Runnerile ka vist, või? Jah, aga ta tegi koos selle Benjamin Wolfishiga. Eks siis ta tegi kahasse. Tal vahepeal tekis see, et hakkas kahasse tegema, sest ta ei suutnud enam neid superkõnelise filmidele muusikat teha. Aga Zimmeri puhul peab sinust pidama seda, et Zimmer on brand, Zimmer on studio. Eks siis, kui ta teeb filmidele muusikat, väljaatud teatud filmidele nagu tüünile, see oli näha, et ta oli täielikult hands on, ise tegi ja see oli fantastiline muusika. No siuke ambient. Täpselt, jah. Aga Bondi puhul ei tunda, et tal on stuudio, andis oma jüngritele ülesanded, nemad panid midagi kokku, tema ütles, see on väga hea, lähme edasi. Eks ta mõjus tootena, see soundtrack, see ei mõjunud nagu unikaalse muusikana. Okei. Aga mis on aru saada ka, et maailma kuulis enim teinim muusikuid. Mitte, et nagu, ma ei tea, et Skyfallil oli okei soundtrack. Ma ei mäleta üldse, ma mäletan algus laulu. See, mis ta oli, see... Adele. Vist jah. Something Skyfall. see oli nagu siuke päris hea, aga Casino Royaleil minu mõelest ja selle Solasseli on ka nagu väga hea. Samalt ei tule meelde hetkel küll. Kui sinu rääis kõige rohkem muusikast ei meelde ju see, et algusmuusika see laulu tegi Chris Cornell Rahu tema põrmule. Ue. Ja siis You Know My Name'i see teema lugu, see muusika oli läbi kogu filmi nagu põhimus. Ja samamoodi oli uues No Time to Die's ka, see Billie Eilish lugu käis taustal kogu aeg tegelikult. Et siis see jäi rohkem meelde. Skyfalli see samamoodi, seda Skyfalli alguslugu kasutati tegelikult, kes iganes selle muusika tegi Skyfallis. See mende siis ei isiklik see muusik, see Newman, ma ei mõtla, mis teis nimi oli. Igatahes. Aga Bondi filmides jääbki enam pealt meelde ju see Bondi muusika. Kas on see põhi Bondi muusika või on see alguslaul? Jah. Ja alguslaulus sündinud teemad selles mõttes. Skyfall muusikad on mäletanud kõik kiitsid. Mul oli see, et üldse ei mäletanud, üldse ei jää midagi pähega midagi. Peale seda alguslooja kõik selle. Aga ei, mulle tegelikult meeldis, ma isegi läheksin uuesti vaatama. Pärast esimest korda ma olin üldse nagu, jah, esimest korda vaatates ma olin kindel, et ma ei lähe uuesti vaatama. Sest ma ei olnud kuidagi nii sillas, kuigi ma panin 8 kohe tal ära. Aga ma saan aru, et rahvas oli ikkagi nagu see film nagu ajas rahva kokku, eks? Jah, 23,660 vaatajad ava nädala vahetusel. Okei, see on päris hea. See on siis koos neljapäevaga, jah. See on vist kõik, ma ei ole kindel praegu, ma ei ole võrrelnud numbreid, kõige parem tulemas alati see eelmise aasta märtsis, kui esimest korda riikles lukku. Vahepeal tegi ju Fast and Furious 9, oli 16 000. Ja aga Bond ei rahva kinno. Fast and Furious sit. Hästi naljaks on see, et ma nagu otseselt ei ole kunagi Bondi nagu siuke fänn või see, aga kui ma vaatan neid filmi, meeldivad mulle. Jah, mul on sama. Ma ei ole nagu, ma ei tea neist midagi tegelikult peast, aga ma satun vaatama, mis ma vaatan. Toretud. Ikkagi klassika. Sama. Tõsid on, jah. Ja Daniel Craig mulle ka meeldis, eriti sellest Casino Royales, et nagu esimest korda nii-öelda näitas tema seda inimlikku haavatavust. Ja üldse need viis filmi moodustavad siuks huvitava terviku. Sest Casino Royalist ta on siukene keevaline, emotsionaalne mees, kes kaotab armastatu, muutub külmaks killeriks, leiab selle armastuse uuesti ja siis No Time to Die võitleb tema nimel.
et see oli , ja kogu see Spectre'i asi kordub seal ja kõik see on nagu lahedasti kokku pandud selles mõttes . sest varasemad Bondi filmid on enamjaolt kõik olnud ju eraldiseisvad . nojah , nad , pluss on nad tegelikult olnud ikkagi rohkem nagu spioonikad . jah , täpselt . Need Craigiga filmid on pigem niisugune action'ile orienteeritud . jah , jah , tegelikult küll , jah . sest mis seal , okei , Casino Royale tutvustas küll neid spiooni asju , aga mis seal Quantumis nii väga spioneerimist oli siis. Ma mäletan ainult actionit, puhast actionit. Skyfall täpselt samamoodi. Skyfall, oota, rong, choo-choo. Oota, rong. Mis see Skyfallis toimus? Kõigepealt oli rong, siis oli veits aega purjus James Bond. Ah jah, jah, korona, ei, mitte korona, veits Carlsberg. Ja siis oli selle MI6-i õhkulaskmine. Ah jah, siis ta hakkas uuesti treenima siis ja treenis. Siis Silva tuli välja siis see... Siis värgises niimoodi ei ole suutnud tulistada. Jah, jah, jah. Ja siis... tagaajamine ja metroos ja kõik see... Ja metroos ja siis lõpuks oli lapsepõlve kodu õhkulakke. Jah, jah, täpselt. Ja surnud emm. Jah, jah, jah. Üllatavalt palju joob ikka see mees. Jah, joob küll, jah. Aga uus Bond teeb küll ühte asja väga hoopis teismoodi, mida pole ükski Bond kunagi varem teinud. Mis nii, ma ütles sulle... sa võid ise aru saanud. Aga sa mõtled nagu see... Kõige uuem Bond teeb ja midagi. Aga see viimane osa siis nagu... Okei, okei. Ma ei tea, kas... Ma mõtlesin, et üleüldiselt... Üleüldiselt mitte, aga uus osa teeb ja ühte konkreetset asja teist moodi, mida ükski osa pole varem teinud. Peidab alkoholi sildid ära. Nagu Skyfallis oli. Skyfallis minu mõelest oli ju... Alguses käsi oli pandus Carlsbergi sildi peale. Oli jah, seda ma üldse ei mõleta. Mm-hmm. Nogi jätega, et sel korral ära ei peidetud. Mm-hmm. Ah, see oli mingi kolm aastat vana Nogi seal. Võtted olid ju 2019. Kuskil ma lugesin, et nad kõrredi tegid reshooti sellel. Pidi teha, aga kas vahepeal on mingi kuus Nogi välja tund? Jah, ei usu. Viu siis? See, keegi ei tea, et on tunnud uus Nogia välja. Ma ei isegi tead, et Nogia teeb üldse telefone veel. Ma arvan, et läksid tagasi kummikute juurde. Ma mõtlesin ka, et nad kuredi võtsid, viskasid kuredi püssi nurka ja ütlesid, fuck it. Ma tean, et Nogia viimane Android telefon tuli küll mingi 2019 välja. Mõtlen, Nogia oli kunagi kuredi tegija. Ah jah, siimoodi mängi aga meil. Aga täitsa on olemas 5G smartphone. Päris... Mille välja tuli? Näite. 2021. Aa, siis on see sama. See on nagu peaaegu kummik. Nad reshootisid selle sisse, mis tegelikult nad filmisid lauda, kus nad peitid mobiili peal. Mis maksid kinni 3 miljonit. Nukkudega telefone teevad ka. Poe! Aga jah, jah. Kõik räägivad selles Squid Games praegu, ma ei ole endiselt... Ma olen esimese episoodire. No kuidas meeldis? Täitsa tore. Nagu haiget populaarne. Ta on nii populaarne, et Koreas kaevad kohtusse Netflix. Okei. Okay. Isik... Miks? Sest nii palju kasutatakse bandwidthi. Need läksid, asjad läksid huugama selle Koreas. Jeesus Kristus. Et nad kaebasid kohtusse Netflixi nõuavad raha, et ta maksaksid kinni meeletu kulud, mis neil tekisid serverite ülepidamise pealt, et inimestele interneti jagadnud. Ma ei tea, kuidas see täpselt sõnastus oli, aga see oli täitsa haige. Ütleme niimoodi, et mu isegi siuke tagasihoidlik Twitter on sellest nii põlema läinud, et viimased 3 päeva uudis feedis nagu peale Squid Game ei olegi midagi muud. Yeah. Ma siin mõni tea, mis seal toimub. Ma olen väga õnnelik. See on põhimõtteliselt siuke, kuidas ma ütlen, sae ja muude siukest thrillerit. Ma olin väga rahul, et ma ei tea, mis seal toimub. Saag meets Battle Royale. Ei, ma tean, jah, mingid lõksud ja värgid selgid. Just, ei, ta on... See on nagu... ta on näge. Mis ta see kuriti, see... Wipeout ja Saag. Ah, Wipeout. Põmst. Jah, ei ma võtan... See esimese episood, see kredi kõik on fucking tunni ajas, me ei viitsi, ma tahan sarju, mis on mingi pool tundi, ma saan... Ja sellega ma olen nõus, et... Saan vaatata ja siis saan edasi minna. Televisiooni kuldajastel olidki episoodid tund aega pikalt. Fuck that, nagu me ei taha televisiooni kuldajastel. Aga selle probleem on, see tunni aja probleem on veel see, et kuna selle nii-öelda inglise keelse peale lugemisega on see totaalne pask, sest see on siuke monotoonne mingi jurr. Miks sa peaks selle, miks sa ei vaata subtitlitega? See oli lihtsalt näide. Aga ongi see, et kui sa tahad nagu originaalkeeles vaadata, siis ongi, sa lihtsalt pead kogu aeg konstantselt lugema, et aru saada. Ah jah, sa ei saa nagu mingit nõusipestu samal ajal. Jah, et
see on nagu tund aega intensiivselt lugemist, no, nagu raamatut loeks. Ja vanasti oli ikki episoodid. Salve sõis venib ka. Lostis oli kõik episoodid tund aega. Nüüd alles hiljuti ei muutunud see, et nüüd üks mingi, näe, siin üks pooletunnine episood, üks 20 minutiline, näed, 40 minutit, vaat kui pikk. Mulle meeldib Ted Lasso jätkuvalt. Ted Lasso on tore. Väga tore on see. Ja. 3, 4, Lasso! Ragnar jälle ei saa. Oi jeesus. Ma olen segaduses. Milline see... See oli Lasso. Järgmiseks korraks teen spikri päriselt. Aga mind huvitab see, et kui pikalt Ted Lasso teine hooaeg veel kestab, sest esimene oli 10 osa, nüüd on juba 13. osa ka. See võin kohe intents vaadata sulle öelda. Ja vaata, ütle. Okay, see on minu avalik info. Ma ei lugenud seda välja kuskilt. Ja, ei, no teiste hooaeg on päris palju nagu siin kritiseeritud ka ja ma ise olin üks nendest. Miks? Just tundus, et ta ei lähe kuskile. Aga iga episood oli nii eraldi seisev. Aga ongi, nad on ju iga osa on ju erineva inimese kirjutatud. Ei. Seda, jah. Nii. Aga seal ongi nagu iga karakter võetakse selle. Aga selles mõttes, jah, selles mõttes küll, jah. Aga see oligi nagu huvitav sellesse nagu ümber harjuda, sest esimene hooaeg oli ainult sellest, et sa... oli ainult teed. Täpselt, ja nüüd ma võtan meil kõik karakterid läbi. Mis? Ja nüüd on Lasso ka. Ja nüüd nad ju tutvustavad veel uusi karakterid ja võtavad uued episoodid ette, mis räägivad nendest. Ja ometi on sellel asjal ainult 3 hooaega. 2 on väljas. 2 on väljas, 3. on viimane. Ma ei usu, et viimane. Ei, see on välja öeldud, et 3. on viimane. No võt siis. Spin-offid on ammu kirjas kuskil. Kõigil on asjad arvel. Leetasso. Huvitav, teises Leetasso, jah. Teises ojas on Netflix IMDb 12 episoodi. Okei. Okay. No 12 on... Siis 12 ongi viimane. Eks teid mingi boonuselist? Võibolla. Kurat, ongi üks episood jätsis. Ma olen täpselt järe peal. Ma vaatan iga nädal. Elu on kurb, aga ebaõiglane. Aga see on tore. Ta on selles mõttes, need karakterid on ägedad ja ma pikka peale harjusin sellega ära. Ma tähendab, kui see Beardi episood tuli, kus ta öö läbi see ringi tatsas. Jah, see oli väga armas. Jah, siis ma nagu sain selles süsteemis nagu paremini aru. Mida paremini aru, et ma läksin kaasa sellega, kuidas on selle teise vaja nagu lugu nagu ütustanud. Sten magab. Aga see Beardi episood oli nii äge lihtsalt. See Beardi karakter on nii äge. Sten, vaata ka teid lasvat. Ma ei ole jõudnud. See on head lühikesed osad on. 10 minutist. Ei ole. 22. Teises ajas läheb asi käest ära kohati muidugi. No seal on erineva pikkusega ja seal on üks on 45 minutit. Üks on mingi 3 tundi ja 17 minutit. 45 minutit on kõige pikem osa. Okei. Kus üles Netflixis on Demon Slayer ka nüüd olemas? Ma tean, see tuli peale seda, kui ma olin selle ära vaadanud. Sten kurtis, et fuck! Ta oli enne USA omas. Aga see on, jah, pluss siis... Mängi tuleb ka. Teemus leinud väga, jah. Mugen Raini film on seal, kus ta oli, Funimationis või kus ta oli? Internetis. Ja. Internetis leitad. Just. Või on Funimationis, selle, et sa pead isegi sisse logima, mis lähed VPN-iga sinna. Plus ta pidi välja andma ka siis Mugen Raini põhjal tehtud lisaepisoodid, mis jaotavad Mugen Raini omakorda episoodideks ja panevad sinna lisatseenid siis... See tuleb välja enne teist hooaega, mis peaks see aasta tulema. Selge. Ei, teine hooaeg tuleb uue aasta alguses. Jah, okei, jah, täpselt. Witcher tuleb ka aasta. See aasta tuleb see kuridi mäng. Järgmisel nädalal vist või? Jah. No jah. Demon Slayer. Ja järgmisel nädalal oleme ka meie tagasi. Jaa. Jumala hea üleminek. Näeme teiega siis. Tšau. Tšau.